Oh Jésus, garde-nous. Oh, parle-nous, Seigneur. Oh Jésus, parle-nous. Et parle-nous, parle-nous, Seigneur. Oh Jésus, parle-nous. Oh Jésus, parle-nous. Chaque jour, chaque nuit. Oh, par la force du Saint-Esprit, parle-nous. Oh Jésus, parle-nous. Oh Jésus, parle-nous. Chaque jour, chaque nuit. Oh, par la force du Saint-Esprit, parle-nous. Oh Jésus, parle-nous. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Kuma dondjo anyochokole. Je suis très reconnaissant ce matin. Lapindjukene liko lokelu ka losaka. Pour cette opportunité que nous avons eue à prêcher ici. Lo daso ne diambotokondje dia sambishe lana. Et je crois de tout mon cœur Dimbeta ka lotema ami tshe. qu'on ne pourra pas retourner tel que nous sommes venus. Done atotokaola ohakata ye. Il y aura toujours quelque chose qui va s'ajouter dans nos expériences. Losene lo daso ayonga kaka kambo kambo motshe ahombasokocheka. Je suis très content de tous les prédicateurs qui ont prêché hier. Leko longenongene fula lema le kamba sambishe akasambishe lui. Le pasteur Dioka, c'est un maître nageur. Osambisha Dioka eko tshono ome tshale ya sawa losali. Et on a été très contents d'attendre. Malakate olami ndaketama dia mbisho la ndo dangi, otunyi wana yongo mbisho la ndo dangi dende. Et il a telle chemise, il a telle tenue, il est comme ça. Eko loloto kapanda shiwa, okapanda kolo tinde. Et il peut l'identifier d'une bonne manière. Aso nde okambole mbete no mosholo yoho ya dimena. C'est très important. Eko hombe fula. Il faut que nous puissions apprendre à connaître ces choses telles que nous avons été enseignés. Poma makashomeka dia mbe yakambo aso oho wakatechema. Et avant que je ne lise la parole, Latondo ka dimindja djoteketa. et donc, je parlerai sur pourquoi je suis contre la religion organisée. Langa teketa lote sambishelo wako none lande nanyanyemi la temelo dia mboyalongosola. Ndo dia nyuma matana lo nyuma otoyi, ndo lo posa otoyi. Amen. Amen. Et donc, le pasteur André Osambisha Andele et moi, ladimi, on ne voit pas les choses d'une même manière dans les Atena kambo woho wame. Kafunde. Mais il y a des choses que nous comprenons de la même manière. Koke kaka mama tshi wokasoma ohako wame oho otoyi. Et cela n'est pas pour autant qu'on va briser la communion. Keso alange totelo ne laso kaombasopandjola losambi. Non. Kema. Avec des petites différences. La totshikita nyo tshitshe. On n'est pas obligé de faire ce que les autres sont en train de faire. Hatodjangemi dia sala kene katasala ato akina. André Osakanu, on a prêché dans une même église ici à Lodja. Andele Osakanu takasambisha ekelesia ko wame na Lodja. Et il est toujours le même. Nde koko kaka waka ohako wame. Donc c'est un frère qui aime beaucoup la communion fraternelle. Eko nange so alanga losambi la tolo nange fula. Et c'est son cheval de bataille, il aime ça. Osokele ponda kande kalo wange nde nakaka dikambo so. Et moi aussi j'aime ça. Ndo dima onakaka kesa. C'est comme ça que nous coopérons toujours avec lui. Oko so mbokenaka tokotoneka ndo kabaka nde kame shitshe. Donc nous coopérons toujours avec frère André Osakanu. Teko botongane ande shitshe kame. Et je respecte sa foi. Dimi nemi eka mbeta okande. Et il respecte ma foi. Nde nemi eka mbeta okami. Et nous avançons. Kote kota tetemala. Mais un jour, quand Dieu va éclairer, Kolo shi lokina lamayo tonje sambo sase. peut-être que je comprendrai comme lui. Esanga motshi ndayo dimayo koko nde. Ou peut-être lui va comprendre. Kana ndayo koko dimi. Mais ce n'est pas là le dossier. Koko aha laso kele onongo. Ce n'est pas ça le problème. Aha laso kele dikambo. Donc le problème est que la communion ne doit pas être brisée à cause de points de vue différents. Non. Dikambo de la nele, losambi la tohandjoke la tolanake, lote one teko mena kambo oho tshikitani. Amen. Vous me suivez bien? Nyekondje lami dimena? Ici, dans le livre de 2 Corinthiens, chapitre 10, verset 13. Lo Korinto kahende chapitre 10, verset 13. Pour nous, nous ne voulons pas nous glorifier hors de toute mesure. Nous prendrons au contraire pour mesure les limites du partage que Dieu nous a assignées, de manière à nous faire venir aussi jusqu'à vous. Di 13, di chapitre ya 10 Korinto kahende, di verset ya 13. Kele sho, hatolange ndja atombola oleki yediko, tayoya atombola oko yediko, yo lelo yakatosha onyashongo oko yediko yaso, yambokoma lenyu. Et si nous venons Sankuru, Nakatengo ndjo Sankuru. Et ce n'est pas que nous sommes en dehors de nos limites. Lote one teko tambo lelo. Et qui ne venaient pas ici. Oh, watoyake lane. Non. Kema. Et parce qu'on a fait quand même quelque chose, Ne la takasale dikambo dimotshi. On n'est pas en dehors de nos limites dans l'évangile. Sho hatata tambo lelo. Amen. Amen. Et le pasteur André Osakano Ndoza mishanda André Osakano a bien voulu m'appeler. Akalange dia mbetami. Alors j'ai répondu favorablement. Asolaka kadimula lolotse. Donc je ne devrais pas venir normalement. Tohomoya lolo shika. Peut-être à cause de ce qui s'est passé dernièrement. Esange motshi lote wa kene keki wakakete keme keke kambeta. Et peut-être vous ne connaissez pas, je n'ai pas à vous dire ça ici, vous connaissez. Nyu mbeyakalange dikondo lane. Alors je ne pouvais pas venir maintenant. Totomokoka lonya imone kondja lane. Mais il m'a rassuré. Koko ndakashikike. Qui ne faites pas ça, venez. Ate tosange dikambo so, yaka pakandja. C'est comme ça que je suis venu. Oko so mbakamaye. Et je sais que je retournerai. Ko di mbeyakatela yokalola. Amen. Amen. Si on peut se mettre debout. Nakata yokokamemala. Pasteur David peut lire pour nous 1 Samuel chapitre 8. Osambisha David atose Samuel katondo chapitre 8. 4 à 10. Latemo di verset dia 4 polo di verset dia 10. Samuel katondo chapitre 8. Latemo di verset dia 4 polo di verset dia 8. Samuel katondo chapitre 8, tatemo di verset dia 4. Ah, voilà. Polo di verset dia 10. Ok. Lisons. Tade. Tous les anciens d'Israël s'assemblèrent et vinrent auprès de Samuel à Rama. Ils lui dirent : Voici, tu es vieux et tes fils ne marchent plus sur tes traces. Maintenant, établis sur nous un roi pour nous juger, comme il y en a chez toutes les nations. Samuel vit avec déplaisir qu'ils disaient : Donne-nous un roi pour nous juger. Et Samuel pria l'Éternel. L'Éternel dit à Samuel : Écoute la voix du peuple dans tout ce qu'il te dira, car ce n'est pas toi qu'il rejette, c'est moi qu'il rejette, afin que je ne règne plus sur eux. Ils agissent à ton égard comme ils ont toujours agi depuis que je les ai fait monter d'Égypte jusqu'à ce jour. Ils m'ont abandonné pour servir d'autres dieux. Écoute donc leur voix, mais donne-leur des avertissements et fais-leur connaître le droit du roi qui régnera sur eux. Samuel rapporta toutes les paroles de l'Éternel au peuple qui lui demandait un roi. C'est 10. Dihangamente tshe dia Izariele wakamotekame, wakatshule Samuele la Rama. Vo wakaotela vo ate, e Ndawe aya osombe la ana aye hawoyele lokolo laye. Kanki ane otosonwele kumekanga dia nde ntolela, oko ele wedja tshe. Samuele kongenangena la maka wolombe vo ate otosha kumekanga dia nde ntolela. Ko nde akalombe la toyalaka. La toyalaka akatela Samuele ate, olonge awi wawodja lo dikambo ne dia kotela wo. Vo hawokotuni we dimi katona wo, daha dimi ndjala kumekanga kawo. Oko atowotshelaka omaka loshi lakamatonja oma lo Ejipito, edja ndo elo, dia nsekami, dia ntemola ditemola temola, osoku mbambowokotshela ndowe. Kanki ane, etawodwidawo. Kele, otawa ewodi la owalembetshiya akambo wayotshaka kumekanga kayowaolela. Samuele akatela anto wakolombe kumekanga awi tshe wakawotela latoyalaka. 19 polo 20. 19 à 20. Le peuple refusa d'écouter la voix de Samuel. Non, dirent-ils, mais il y aura un roi sur nous, et nous aussi nous serons comme toutes les nations. Notre roi nous jugera, il marchera à notre tête et conduira nos guerres. Kele anto komboka awi wa Samuele, wakate vate kema, pakashonjala la kumekanga. Katoyale oko wedja tshe, kumekanga kaso kasambolake akambo aso, nde ketakela ntondo kaso, katolombolake lo ata aso. Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu, Kuma donjo Jiso Kristo Nzambi kaso. Créateur de toutes choses, Otongi wa dango tshe. Nous te sommes reconnaissants ce matin Tambokoka losaka la pendju kene. du fait que tu nous as donné l'occasion, Seigneur, Oko akatosha daso kuma donjo. de parler à ton sujet. Daso teketo dikambo dake. Ainsi, nous te demandons, Seigneur, Daso tambokolomba kuma donjo. que tu puisses nous assister Dawe etokimanye. et que ta grâce coule sur nous, Ndo ketshi kake kakele leso. que nous comprenions d'une bonne manière le message de Branham. Tokele yoho ya dimena dikenyi dia Branham. Au nom de Jésus-Christ, Olo kombo la notre Dieu. Jesu Kristo. Amen. Amen. Asseyez-vous. Nyodjase. On était dernièrement dans une convention, et donc à Libreville. Teki ke atonge dja lo losanganye le kamba sambila lo Brazzaville, la Libreville. Chez le pasteur, lo Gabon. Chez le pasteur Pierrot Ngoma, je devrais parler, j'ai parlé, et donc au ministre. Leko lakate kamba sambi. Et j'ai parlé, et donc auprès des ministres. Dans une réunion des ministres. Lakateketa la tondo ke kamba sambi. Donc j'ai parlé un peu des expériences ministérielles. Lakateketa lo kena kena lesene loko ekambelo koli mu osambi. Et chaque ministre, chaque pasteur a une expérience. Oseka okamba sambi tshe, onto tshe lakamba esambole mu ekola ishihodielo kemotshi. Alors nos expériences, Laso dishihodielo dakiso. elles doivent être conformes à la parole. Vopo mbakambotonganela oteketa Nzambi. Il faut que tout ce que nous sommes en train de faire Poma maka kene tshe kambososalaka kana kata tasale. et que tout ce que nous sommes appelés à faire Ndo kene kambotetama dashosala. soit trouvé dans la parole. Keso pombaka tanema lo oteketa. Il faut que cela soit trouvé dans la parole. Keso ambodjangeme da tanema lo oteketa. Si ce n'est pas trouvé dans la parole, Naka kema lo oteketa. c'est antiscripturaire. Laso kete keso ambanyanyala kene kofundami. Et tout ce qui est antiscripturaire, Laso kene kambanyanyala kene kakofundami. c'est l'antichrist. Keso keta wone otonyi wa Kristo. C'est le diable. Oso mbele wone diabolo. Et quelle que soit la forme que ça peut prendre, Hetame eyongelo yakokande tanema lato. mais tout ce qui n'a pas la base, la parole de Dieu, Kene tshe kele kema la ehikelo kane tshina oko oteketa Nzambi. c'est antichrist. Keso mbetamaka one kanyanyela Kristo. Écoutez ce qui est écrit ici. Nyoyele kene kofundami lane. Il y avait un homme appelé Samuel. Oto motshi aketamaka lokombo lake ndone Samuel. Il était le prophète de Dieu. Ndaki omvutshi wa Onyashungu. Et c'est comme ça qu'Israël était dirigé par Dieu, mais au travers d'un prophète. Lo yoho sho mbakatalombwamaka Israël male sole ku Molongo, koko malawidi omvutshi. Israël était dominé par Dieu, Israël, Onyashungu mbakawoleka. mais au travers d'un prophète. Koko malawidi omvutshi. C'est que le prophète Nanga kambita ate omvutshi. était le conducteur de la part de Dieu, Mbaki onombodi one aki male Nzambi. était le conducteur d'Israël. Nde mbakatalombolaka Israël. C'était une nation. Aki ko otondo wa odja. Et cette nation Ko odja akongo. était dirigée par Dieu. Akalombwama ka le Nzambi. Et c'est Dieu qui avait la prééminence sur cette nation-là. Koko Nzambi mbaki la lowandji la diko dia nombo la wodja akongo. C'est Dieu qui avait la prééminence. Nzambi mbakoleka wodja ako. Et ici, dans le Nouveau Testament, Ko la ane lo daka dia oyoyo, c'est la même chose. Eko hako wame. C'est que l'église du Nouveau Testament Ekelesia wa lo daka dia oyoyo est comme Israël au temps de Samuel. Ekoko Israele lo etena kaki Samuel. Exactement, comme Israël au temps de Samuel. Hako wame ndoko kene katshikitana. C'est pour cela, dans cette église du Nouveau Testament, Laso l'ekelesia one wa lo daka dia oyoyo, il est strictement interdit que l'homme soit au-dessus des autres hommes. Hashami lo tshungo ndo lo tshungo kema dia oto ndjoyala la diko dia anango. Amen. Amen. C'est Dieu qui a la prééminence sur l'église. Nzambi mbahombandjala la lowandji la diko dia ekelesia. Et il domine par la parole. Ko Nzambi po mbakambolema lo teketa. Au travers des conducteurs qui craignent Dieu. Malawidi w'ekambi esambisha ene wokawela woma wonya shungu. Au travers des conducteurs qui ont la crainte du Seigneur. Malawidi w'ekambi asambi ane welela woma wa l'atoyalaka. Et qui ne vont pas dominer cette église. Ovo aoto akondja hema ekelesia. Mais qui vont laisser la parole de Dieu dominer. Ko ekambi ako wayosha oteketa Nzambi diaso dia oteketa Nzambi ole ekelesia. C'est cette conduite qu'Israël a refusée. Laso lo lomboloso mbakatone Israele. Israël a refusé cette conduite. Israele akatone lo lomboloso. Il dit, cherchez-nous un homme, nous ne voulons pas le problème de Dieu ici. Laso Israele ate shota ya bulu homba lo lombo la Nzambi, otoyange paka oto. Cherchez-nous un homme qui puisse nous imposer des choses à faire. Otoyange paka oto la homba ndjotodjange kakene kahomba sosalaka. Ça a toujours été l'habitude des hommes. Ils ont toujours voulu être conduits par d'autres hommes. Oso mbokolanga k'oto ndo tshelo y'oto, okolanga paka oto awa ahemenda awolombole. Ils veulent toujours être conduits par d'autres hommes. Vo okolanga paka ato akina walombole. Or, c'est la parole qui doit nous conduire normalement. Ko oteketa Nzambi mbahomba tolombola koko ahoto. La parole de Dieu Oteketa wonya shungu est le conducteur de l'église du Nouveau Testament. Mbele onombodi wa ekelesia wa lo daka dia oyoyo. Alors, je devrais parler peut-être sur quelque chose. Loto oteketa lo dikambo dimotshi. Alors, quand j'ai considéré la maladie qui est au Sankuru, Ko lamaka mayenda shakola yo lando. La maladie. One watanema lo Sankuru. C'est un district malade. Eko etatshi kakete kene katanema lo hemo. Et si vous ne reconnaissez pas que vous êtes malade, c'est pitoyable. Ko naka weko lo tshini akete nyeko heyo atele eko lo lando. C'est très pitoyable. Eko dikambo dia kandji, ndo dia sholo okei. Et c'est dangereux pour votre âme. Laso eko ndo wale lo le anima waki. Et je doute fort la manière dont vous conduisez vos églises. Ndo laso layodjata mwe fula. Si vous ne savez pas que vous êtes malade. Lo honyata lombola ekelesia waki, naka weyo atele eko la hemo. Ici, le frère Branham nous dit, Lano frère Branham ambototi ate. Il dit que le corps le plus malade que je connaisse ce soir, Ate la diko lo ne demba ne doleki tata doleki la hemo tshe de yami. C'est le soi-disant corps de Jésus-Christ. Ele demba ne dayatone demba dia Kristu. Il a besoin de la guérison de l'âme. Demba so deko la ohomba wa ikonelo ka anima ado. Et je connais un seul baume qui la guérira. Ko dimi mbeyaka dombo oto ida yowokonoya. C'est la parole. Dombo dako eko oteketa wonya shungu. Allez réveiller Jésus au paragraphe 6. Tshokate emole Yesu lo dju y'enongoya. Au paragraphe 6, la traduction Shekina. Elo ekadimwelo ka Shekina, dju y'enongoya 6. Il dit que je connais un seul baume qui le guérira. Ate dimi mbeyaka dombo oto ida yela ko kakonoya. C'est la parole. Eko oteketa. Alors, quand la parole va déclarer quelque chose, Wonya yoto oteketa kana wato oteketa dikambo dimotshi. Il ne faut pas négliger ce que vous allez entendre. Kene kayoyoka toki'onyola keto nyeke twileko. Et quand vous allez négliger ce que vous entendrez maintenant, Laso kene kayoyoka kaki ane ko embokinyayimba. Cela veut dire que vous négligez votre propre âme. Keso ayolema tshi one wambonya anima waki eyimba. Et vous négligez votre propre salut. Ndo wambonya yimba dikambo dia pandakaye. Amen, amen. Amen. Ici, le frère Branham nous dit, Lane frère Branham ekombita ate. Et dans la prédication, pourquoi je suis contre la religion organisée. L'esambishelo k'one la nde nakalosha nyami, kaimi halo kana la waya etemwelo ene wamboyalongosola. Au paragraphe 32. Dju y'enongoya 32. Il dit ceci. Nde ekombita ngane. Il dit que, mais maintenant, je voudrais dire pour commencer que la raison pour laquelle je n'ai pas appartenu à elle, Ate dia tatele ko nanga mbita ngane, shadia yemi hala nge tanemaka na mamasana la wa ekelesia ako amboyalongosola. Et que j'ai parlé contre cela, Ndo lakateketa l'anyanya lakeso. Est que je ne crois pas que l'organisation de la chrétienté soit scripturaire. Ne dia dimi aleta wa dite yoho yambidja elongelo kemo tshikatolo, otemo elo wetshelo wa Kristu, keso bu la funda elo. Il dit que je crois qu'elle est contraire à l'Écriture. Dimi mbeta waka dite keso manyanyaka la funda elo. Amen. Amen. Il était contre l'organisation. Ndakanyanyaka la dolongoso elo. Parce que c'était contraire à l'Écriture. Ne dia keso hotone la funda elo. Et tout ce qui est contraire à l'Écriture, tshe kanyanya la funda elo, c'est une organisation. Oso eko dongoso elo d'ato. C'est une organisation. Même si vous êtes nombreux. Oso keta kanga nyeko ifula. Où il y a les dons dans votre église. Koyanga weshasha weko l'ata ekelesia anyu. Il y a des manifestations puissantes. Tombe elo dia seke dia kudu. Et là, le frère Branham nous dit, leso nangeso Branham ekotote ate. Et quand vous voyez un homme, ate onyayo ye noto, et qui fait des miracles, kweko sala akambo amamba, et des prodiges, la tolembetelo, mais qu'il a l'ancienne conception des choses, ko nde eko la okelo ka wo, la chose là vient du diable. Kete yoho yande yahondo yakinde okelo ka akambo ndjo, yahotone la funda elo, male diabolo. Il ne faut pas que quelqu'un fasse trembler à cause des miracles. Non. Tolembetelo atokodidinyakelo komba. Non. Kema. Les miracles, tolembetelo, et les prodiges, la akambo amamba, il faut surveiller la parole. Po mbaka wonya salema akambo aso weme ndambo salema ko weka dimola wa shola. Si ce n'est pas la parole, naka kema oteketa sambi, oubliez cela. Kasha keso heto. C'est Branham qui le dit. Oso toko Branham mbata. Il dit, un homme qui fait des miracles et des prodiges, ate oto lasala akambo amamba la tolembetelo, mais si la parole ko naka oteketa est négligée, oteketa bu la akambo aso, cela ne vient pas de Dieu. Keso haye male Nzambi. Amen. Je parle pour, c'est ce que les Écritures disent. Je ne vois pas quelqu'un, hein. Wonya tama akambo aso dimi ahotomo tshikenda mi, dimi afunda elo mbatami. Il ne faut pas me catégoriser ici. Laso tongake wonya teketa mongo ko wembidjami lo luyomo tshe one laso. Non. Ngane. Ici, je vois que le peuple est malade. Lane lekomeda wodja weko tata. Et le peuple doit recevoir la guérison. Ko wodja po mbaka kondje kono elo. Et le seul baume qui peut guérir le peuple, c'est la parole. Dombo oto idahomba kono ya wodja eko oteketa. Amen, c'est la parole de Dieu. Eko paka oteketa Nzambi. Amen, amen. Amen. Tout ce qui est contraire à la parole. Tshe kanyanya la oteketa. Ah, c'est pour cela que vous voyez que les gens font de la religion. Loko mbele nyekomela ato weko temo, weko sala otemo. C'est facile de faire la religion. Dia wendja sale otemo elo eko dikambo dia tshitshi. Aller à l'église. Ndja l'ekelesia. Et puis donner les offrandes, faire ceci et cela, c'est bon. Ekimu ilambo, sala kene la kene. Mais la religion est différente du salut. Temo la tshikitana la panda. Amen. Chanter et crier, c'est bon. Memba, mbidi eko kweko dimena. Mais cela ne suffit pas. Koko keso, aha keso ketombelo humba. C'est que la religion, c'est une bonne chose. Mbita ate temo leko dikambo dia dimena. Mais elle est différente du salut. Koko tshikitana la panda. Amen. Adam avait la religion. Nde Adama aka temo laka. Il s'est fabriqué une religion. Nde akaya sale otemo elo wakinde. Il a fait quelque chose pour lui-même. Nde akaya sale kemo tshika akinde hita. Mais ce qu'il faisait là, ko kene kakinde lo sala ken, ça n'a pas apporté le salut. Kombe la panda. Amen. Amen. Tu peux chanter. Weko kaka memba. Et tu peux avoir une grande église. Wembiaka monga l'ekelesia oki. Tu peux être béni matériellement. Mbiaka tshokwama lo demba. C'est une bonne chose. Akambo aso tshieko dimena. Mais cela n'est pas le salut. Koko aha keso mbele panda. Et parce que le salut, c'est naître, c'est la nouvelle naissance. Ne dia panda eko mboto, mbita ate yoto elo koyoyo. Amen. C'est ça le salut. Oso mbele panda. Cela est différent du salut. Keso tshikitana la panda. C'est là que le frère Branham nous parle ici. Nyoka mekene katona ngeso Branham lane. En premier lieu, nous appelons cela une religion. La tondo tondo shombeleka keso one otemo elo. Et la religion est une couverture. Ko otemo elo eko kombo. Et cela veut dire couvrir quelque chose. Nanga kambita ate momba kemo tshi. Adam, Adama, avait une religion. Akiko la otemo elo. Mais il l'avait fabriquée lui-même avec des feuilles de figuier. Koko lakatshi wa fingo mbaka nde yatshule otemo elo ande. Elle était inefficace. Keso koko kashike ekolo. Il fit sa propre théorie. Nde ndamendja asale wetshi elo ande. Essayant de se fabriquer un moyen d'échapper, de trouver le salut en faisant quelque chose lui-même. Nde ndame Ande ndjo yatshule yoho yakanda tate nyanga panda, dande ndjo yashimbela Ndambi. Mais Dieu a rejeté cela depuis Adam jusqu'à l'ultime organisation. Laso Samba akakashe dikambo so tate le Adama polondo le dongoselo tshe da yoyela. Donc, Dieu l'a toujours rejeté. Samba okokasheka keso loshi tshe. Et par la grâce de Dieu, nous le prouverons au moyen de la Bible. Laso ma le kimanyelo ka Sambi te konanga tshikika keso mawi dia Bible. Et que la religion était une couverture. Dame yone otemwelo akiko tshokombo. Adam se fabriqua une couverture de feuilles de figuier. Adama akayasale otemwelo okombo one ola katshi wa fingu. Il a fabriqué lui-même pour essayer de faire quelque chose lui-même. Nde ndame ndjo yasale dikambo dimo da waho waki nde hita. Faire quelque chose lui-même. Ndame ahamale sami ndame ndjo yasale. Et quelque chose qui n'est pas dans l'autel de monnaie. Kene kele kema lo lodu la sala o falanga. Et parce que le faux billet Ne dia dikatshi dia falanga dia kolo n'a pas de numéro à l'autel de monnaie. Nyoyele. Dikatshi dia falanga tshe dia kolo dia wa frappeur, wetsho lo lodu la tshula o falanga, numéro yayo kema leko. Ça peut avoir une bonne forme. Mbe yakamonga yongelo tshe wate dikatshi dia dimena. Avec le même dessin. Asango ako awame. Et la signature du gouverneur est là-dedans. Ndo wayena signature yaki gouverneur leko. Mais le seul test prenait cela à envoyer ce numéro-là à l'autel de monnaie. Ko dia wembe wate dikatshi ne kolo, osa numéro ya dikatshi diako dia falanga di toma l'autel de monnaie. Alors l'autel de monnaie va contrôler. Laso hôtel de monnaie ayotenda. Et va essayer de voir s'il y a ce numéro là-bas. Kotenda, est-ce que numéro kene shumba kakitondja? Et donc, s'il n'y a pas de numéro, s'il n'y a pas de numéro, Ndaka numéro keko kema l'autel de monnaie, cette chose est à déchirer. Kete dikatshi dia falanga dingo pombaka mbodiata ne deko dia kolo. Amen, amen. Amen. Et j'ai appris qu'il y avait une élection quelque part ici. Embo, lakoke dia longanda lomotshi lakatoma dihole dimotshi. Et donc, par le huissier de cette église qui était huissier dans cette église-là. Laso huissier, onami wa soko wa ekelesia oso lo ile tena keso ndako onami wa soko. Et qu'on a voté donc un évêque de territoire. Je ne sais pas si c'est vrai, je ne sais pas. Ah oui. Donc, on m'a raconté ça hier. D'abord, moi aussi j'étais là. Hein. Ok. J'étais là quand on vous disait ça. Laso, wolo tshinya kete ndjo lo territoire, wakahome mboka longanda, dia nyanga one lahomba monga omendji wa lo territoire. Essayez de retourner à l'autel de monnaie. Dikambo so ho nyodiosa, nyotole lo lodu la sala o falanga. Et l'autel de monnaie, c'est la Bible. Ko hôtel de monnaie eko Bible. Et le message, Ko dikendji, c'est l'explication de l'autel de monnaie. Dikendji eko elembetshielo ka tombama lo lodu la tshula o falanga. Si cela n'existe pas, Naka keso kema, si Branham ne nous a pas montré qu'il y a des votes des évêques, naka Branham kota totiate ko kakambi okalonga, déchirez la chose maintenant même. Wonyako wakakie, kama amboyoka. Ata dikatshi dia Déchirez tout de suite dans votre pensée. Ata dikambo so. Amen. Parce que cela n'est pas prouvé dans l'autel de monnaie. Ne dia keso ho tonga numéro keso kema lo dikendji. Amen, amen. Amen. Quand cela n'est pas dans l'autel de monnaie, Keso naka kema lo lodu la tshula o falanga, cela est déclaré faux billet. Kete wambotone dikatshi ndo, hatodie yeko dia kolo. Amen, amen. Amen. Tout ce qui n'est pas à l'autel de monnaie, tout Kene tshe, numéro tshe yahatanema lo lodu la tshula o falanga, est déclaré faux. Ambeta mone billet ya kolo. Alors revenez à la parole. Nyokalole lo tekete. Amen. C'est le souci que nous avons. Posa keso mbele laso. Merci beaucoup. Donc, on a ce souci-là. Oyango so mbele laso. Que le peuple qu'on a prêché plusieurs années revienne à la parole. Revenez à la parole, mes amis. Wodja wambosambisha manyemba nyemba yeno. Onyokalola lo tekete a Sambi. Écoutez le frère Branham. Onyoyele omvutshi Branham. Il y a quelqu'un qui a demandé à frère Branham, Ota motshi akambola onangeso Branham dimbola. Qu'est-ce qui fait que vos croyants, en tout cas, s'aiment comme ça dans l'amour fraternel ? Ate frère Branham, one mbetshia kakona keta kasala dia ambeta udi wakiye weko mu la ngandji, osanga wasoto lonango? C'est ça la vision du message. Oso mbele enelo ka dikendji. C'est la vision du message. Enelo ka dikendji tokeso. Donc, la vision définitive du message, c'est d'amener le peuple à l'unité. Enelo ka omba eta tshikala kato ka pondjo ka dikendji ele konyato dia vondjala kame tshikala kame. C'est ça la vision du message. Oso mbele enelo ka dikendji. Et quand Tony Zabel voulait Et quand ils cherchaient le salut, Lamakayangakatona Isabelle panda. Allez vers cet homme-là. Wakawote wana etshoka tshale pami kengo. Il pourra vous aider. Ongo wakatokokemanye. Il est arrivé chez le prédicateur là. Ko nde tokoma le osambisho ongo. Ah, ce prédicateur-là était sincère. Il dit : non, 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 allez vers ce bout d'homme-là qui est chauve là-bas sur la montagne. Ko osambisho ongo towote ate papa, oso akambo aso hawami. Enyi pami ka mondo kengo tshoka tshale nde. Il fallait que Tona Isabelle se déplace jusqu'à atteindre le prophète. Laso akaombama Tona Isabelle, mimo malale pami kengo ko tsho tokoma lana akaombeta ne momvutshi. Et vous, quand vous venez dans une église dénominationnelle, We onyaya lo ekelesia omo wamboyalongosola. Et que vous venez dans la parole, Ko wamboyaloteketa, ambotombama lo dingo mbambotoloteketa. Vous avez une marche à faire jusqu'à atteindre la vision du prophète. We pombaka kenda kenda, polondo we koma lo dema dia ndjala lo enelo ko mvutshi. Et la vision du prophète, Ko enelo ko mvutshi. Écoutez ce qui est arrivé à Tona Isabelle. Nyo ele kene kakome Tona Isabelle. Il a atteint le prophète. Nde akakomele na akatane momvutshi. Et le prophète l'a saisi. Ko mvutshi akokime lolonya. Ils marchèrent ensemble avec le prophète. Nde akatatshoka kame lo mvutshi. Et le prophète s'arrêta. Ko omvutshi akemala. Et puis c'était dans un désert. Il dit : voici les pas ensanglantés. Nda akila oswe wa shenga, kate wanya wadikila vwane. Suivez les pas ensanglantés. Ate wanya wena yewelela dikila loko ango mbahomba yenjela. Et comprenez que ce lieu-là était dans un désert. Ko nyoke dihole dako dakana totana ko mvutshi, akilo dihole dia shenga. Et même si vous êtes dans un désert, Ko yanga weko lo keye. Suivez les pas ensanglantés du Seigneur Jésus. Keye atokonyake daha we ayo yela wanya wadikila. Suivez les pas ensanglantés du Seigneur. Yela wanya wadikila wa Kuma Dondjo. Il y a un ciel à gagner. We olongo wahomba ye kondja weko. Et un enfer à éviter. Ndo kuka kadja kahomba ye mbewo. Il y a un enfer à éviter. Kuka mete pombaka we mbewo. Et un ciel à gagner. Ko olongo we sala tieda we mbo kondja. Le temps est terminé, mes amis. Analengo, etena kamboshile, etena yakema. Si vous ne le saviez pas, Naka we kombe aka dikambo so. Comprenez que le temps est arrivé à la fin. Nyoke nyate etena tayale komelo. En 2012, en décembre, Ngondo ka 12 lono nyiwetshi. Il y a eu un conclave, donc, à l'église catholique. Lusanganya lomo tshi lakayala lengo la ekelesia wa Seka Mope. Et là, ils se sont décidés Lengo wakoseye diko. À faire une nouvelle évangélisation du monde. Laso vate ekelesia wa mope pombaka sambisha esambishelo. Pandjola eanjelo ka lokumu kandja wotondo. Il faut que le monde soit réévangélisé. Pombaka shonyo mosambisha andja to. Et ici, dans notre pays, Ko lo wodjaso lane. Et cette nouvelle évangélisation a commencé par Kananga. Je ne sais pas si vous êtes au courant, frère. Ehanjelo kawa ka lokumu lo yoyo la Seka Mope ambotatela Kananga. Donc, ça a déjà commencé par Kananga. Ambotatema la Kananga. Et le frère Branham dit Ko frère Branham ate. Que l'Église catholique fera les mêmes choses qu'il avait faites dans le temps des inquisitions. Ate, ekelesia wa Seka Mope ayosala we wako wame wakambo wakandasale lo shiaki ete ndjo. Et quand il entrera dans sa nouvelle évangélisation, Lama ayondotola ehanjelo kande ka lokumu lo yoyo. Il est plus tard, mes amis. Anangeso etena ambeta. Je vous dis que l'Église catholique a commencé sa nouvelle évangélisation. Ekelesia wa mope ambotatela pandjola lokumu lo yoyo. Et cette nouvelle évangélisation, Ko ehanjelo ka lokumu lo yoyo. Elle va s'arrêter, elle ne pourra plus s'arrêter parce qu'elle doit continuer jusqu'à ce que nous, nous puissions être arrêtés. Keso ayotetemala hawotokema dja lo yango wa polondo po vondjo toshimbone anyoko kasambe. Amen. Amen. Cette nouvelle évangélisation a déjà commencé. Ehanjelo ko yoyo ka lokumu la Seka Mope loso ambotate. Et vous n'avez pas assez de temps pour faire des bêtises. Laso etena kayabule ye, na wetasalaka akambo waheyama, awo yoko wosalasala. Sinon, vous resterez en train de faire des bêtises et l'enlèvement a lieu. Wembe akanyonga atasala akambo wake wahotongane loteketa asambe, ko wambotshikala ke mbelo kambosalema. Amen. Amen. Et quand vous avez vu le pape là démissionner, Ko lama akanyenyi papa kengo ambotshika olimo wakende wa papa. Exactement le 28 février. Kokele ngondo 28. Et c'est notre date de chaque jour ici dans les oreilles. Lo ngondo ka hende date so shoto ko kakala to ya so shitshe. Qu'est-ce que cela veut dire ? Keso alangane mbita? On ne peut pas voir quelque chose Hatokemena dikambo dimotshi se produire datomba seke et ne pas se demander pourquoi cela est-elle arrivé. Ko hatokenya mbolo ne wa ko na ambotomba dikambo ne na bonde. Parce que le message de Branham, Nenda dikenyi daki Branham, c'est un message qui nous prévient des choses à venir. Eko dikenyi da tewola katono ka dikambo ndjokoma. Ça nous prévient des choses qui sont en train de venir. Akambo ene wela tsha tondo andjokoma ko tatoteki tondo. Et nous sommes très loin déjà. Ko sho tayetale. C'est que l'église, Mbitata ekelesia, elle devrait être déjà très très loin. Ekelesia otonga yeta lifula. On ne pouvait plus être en train de parler de comment rentrer dans la parole. Non. Akambo one tokalole loteketa akambo aso tshiki ato yowateketa tu. On devrait être loin dans la communion fraternelle. Tshikita yeta lifula lo kameka otu l'onango. Parce que la communion fraternelle Kameka otu l'onango est la dernière brique de l'âge. Oso mbele ebandelo ta fadima djoto akomelo wa leleko. C'est là que Branham dit. Leso mbata Branham ate. Et quand on lui a posé la question. Lamakaombola dimbola. Ok, merci. Et donc, au sujet de ces croyants qui étaient unis. Dikambo lote wa ambita udi wakinde ane wakikame. Dit que vos croyants s'aiment. One ambita udi aye wekombokana ngandji. Ils sont unis. Wekokame kakatana. Qu'est-ce que cela veut dire ? Keso alangane ne mbetshiya? Frère, Ona lengo, les tonnerres n'ont pas tonné en vain. Akungola esambele naka wakakungola kita hala anyanya. Le travail des tonnerres Olimu wa akungola esambele était de rassembler l'épouse. Akungola esambele olimu wake wa ele da tshumanya wadi. Si cela a tonné dans votre cœur, Naka keso akakungola l'otema aye, vous aurez dans votre cœur l'envie de la communion fraternelle. Kete l'otema wake wa weyala la posa kandjala l'ona nyokame. C'est ça le travail des tonnerres, des sept tonnerres. Oso mbele olimu wa akungola esambele. Et donc, les sept tonnerres ne divisent pas le peuple, mais les rassemblent. Akungola esambele kondja da ndjanganya ato, mais da ndjomamatanya ato. Ça rassemble le peuple. Da ndjotshumanya udja. Et ça amène le peuple à l'union avec la parole. Dakonya ato davondjala etoyi l'oteketa asambi. À la communion fraternelle. Lo kameka otu l'onango. Et le frère Branham dit, Kona ngeso Branham ate, après avoir vu que son église était unie, Lokongo ande ambena ate ekelesia wakinde wekokame. Oh Seigneur, laisse-moi que je dise comme Siméon. Ate kuma dondjo, osha lo tshungo da dimi tsho, mbite okohona kate Simeon. Que je dise comme Siméon. Mbite okoha kate Simeon. Oh Seigneur, laisse-moi aller. Kuma dondjo otshike tshu. Car mes yeux ont vu ton salut. Neda washo wakimi wambena panda kaye. Mais car mes yeux ont vu ton salut. Washo wami wambena panda kaye. La communion fraternelle Kameka otu l'onango est l'enfant Jésus qui est né dans cet âge-ci. Oso mbele one ona Yesu yamboto lo lolonga laso lone. Amen. Amen. Écoutez, mes frères. Ana lengo honyo yela yema lane. Mais Dieu exigeait une mort, une expiation. Onyashungu akalombaka nyoyi. Kemo tshike kahombe mbedja. Or, il y a une différence immense entre une religion et le salut, vous comprenez ? Otshikitano wa wokeleko. Shakola y'otshikitano yeko la masa, temo la la panda. La religion est une couverture. Temo la, otemo ya lweko okombo. Et tandis que le salut est une naissance. Ko panda eko otondwa eotwelo. Donc, le salut est une naissance. Panda eko eotwelo. Un don de Dieu. Oshasha oma le Nzambi. Et ne peut être réalisé par aucun homme ni par aucun groupe d'hommes. Ndoko tokana djoyi moya ato yahomba tokishoto keso, keso ndjaka oma le Nzambi. C'est Dieu Eko Nzambi qui donne ce don à l'individu. Mbashoto oshasha wa panda. Amen. Paragraphe. Et c'est au paragraphe 34. Djoyi enongo ya 34. Et c'est pourquoi je suis contre la religion organisée. Eko paka lo esambisho wa kame akanda shota, ate lande nakanyanya mila wa etemwelo, ene wamboyalongosola. Et 34. 34. Au paragraphe 38 à 39. Djoyi enongo ya 38 ita yoho lo polondo 39. Et or, la chrétienté organisée ne peut jamais donner cette assurance. Wonya wele lo Kristo kana otemwelo wa Kristo ko wambolongosama, keso aokembela eshikikelo keso. Et certains disent, venez confesser que Jésus est le Christ et soyez baptisés dans l'église. Amo tshinanga mbitaka vate yaka yotone Yesu eko Kristo, kele yobatizama l'ekelesia. Et le diable fait la même chose. Ndo Satana tosalaka ohako ame. Il croit lui-même que Jésus est le Christ, mais il tremble, c'est vrai. Nde Satana mbeta okate Yesu eko Kristo, nkundo nde sakaka lokumba. Dieu n'a jamais commandé nulle part dans l'Écriture qu'il y ait jamais une organisation. Ndoko afundele otoyi wenya lo Bible done Nzambi akadjange ato one. Il n'y a pas de place pour cela dans la Bible. Lo Bible akambo aso kema. Adam en a commencé une, mais elle échoua. Adama mbakatatela oya tate nongosola akambo ko nde akakowela lo dikambo so. Ça ne marchera pas. Keso ho kenda kenda. ça aura des ratés toujours. Wendjo yalongosola paka we kutoka. Elongoso elo donc ne marchera jamais. Hakendakenda kipondjo. Parce qu'une organisation Ne dia elongoso elo est une chose maudite déjà. Eko engo kele kambodjamaka mananu. Et Dieu ne peut pas bénir ce qu'il a maudit. Ko Sambi-dia kakadja engo kambotshi mananu nde okendjo kitshokolo elo. Il ne peut pas jamais bénir ce qu'il a déjà maudit. Kene kele nde ambokilokaka nde wolo mukitshokola. Et toute organisation Ko elongoso elo tshe est une malédiction. Eko otundu wa mananu. C'est quelque chose qui n'est pas correct. Eko kemo tshikele kemoluwani. Amen. Amen. Si nous pouvons avoir l'esprit d'Irénée, Nakashoko kandjala la nyuma kene kaki le Irénée. alors que son pasteur était Polycarpe, Wonya waki osambisha waki nde aki onela aki la wadifula. mais qui avait une tendance dénominationnelle. Aki la lukanyi la tshola akambo paka ko ose dingomba. Irénée l'a résisté en face. Irénée akatshula tondo kaki nde ko nde totate. Ce n'est pas possible. Hakoke. Ça, c'est une tendance dénominationnelle. Kene kalanga yesala kene ko atokitoki akeso wangu sa ngomba. Et c'est cela qui a fait que Keso mbakayokonyaka dia et que Polycarpe n'est pas sorti le messager de cet âge-là. Dia ha Polycarpe tumba otomamika nomembi wa dikendje wa leleko keso. C'est parce qu'il avait un penchant dénominationnel. Ne dia nde aki la tukanyi ta nanga katsho tsho dingomba. Irénée, Ko Irénée, qui était son croyant, onela ako ombeta udi waki nde, l'a résisté en face. Ce n'est pas comme ça. Akaote ate kema kanga mbe osambisha ami, weko la tokeso ta ngomba. Maintenant, quel genre de gens nous avons aujourd'hui ? Weho watu wangaso mbeso luhumba elo? Ils voient que ce n'est pas la parole. Wenyi vo ate kene ke, vomena kone kene ke moteketa. Ah oui, c'est bien. Wone na wate ke moteketa. C'est bien, c'est la parole, hein. Dimena. Ce n'est pas la parole. Ongo ke moteketa. Quand ce n'est pas la parole, ce n'est pas la parole. Naka wambena wate ke moteketa, kete ke moteketa. Et quand une chose n'est pas la parole, Naka kemo tshe ke moteketa, ça ne sera jamais la parole. Kete hayala koteketa Sambi pondjo. Et si vous croyez à une erreur, Ko naka wambeta wadindja, vous acceptez vous-même d'aller en enfer. Kete wambeta wawemame amboyala mbolo olambo dia wetshotsho ku kakadja. Parce que l'organisation ne verra pas le ciel. Ne dia elongoso elo kato hadeki l'olongo pondjo. Donc l'organisation n'ira pas dans un enlèvement. Daka dia mbelo bule ase wana amboyalongosola. Et Dieu ne s'adresse pas à un groupe de gens. Ndo Sambi-dia olanga teketa teketa ole watu. Il s'adresse à l'individu. Nde mbiteko oto. Alors toi, tu vois que ça, c'est l'organisation. Ko we na wate ona elongoso elo. Écoutez, l'organisation, d'abord, vous vous demandez c'est quoi l'organisation, frère, c'est quoi ? Laso mbala motshe okandjambola wate ko elongoso elo kako. L'organisation a ses caractéristiques. Elongosamelo eko la tohuwota. Une organisation a ses caractéristiques. Elongosamelo eko la tohuwota. La grande caractéristique de l'organisation, ça crée des barrières. Shakola, shakola ya tondo ya ekelesia amboyalongosola mbidja elelo. Et seulement son groupe qui est le meilleur. Laso ko nde menaka paka wanda. Et les autres sont les démons. Laso akina tshe. C'est ça l'organisation. Sortez de cela. Oso mbele wone dingomba. Tomba malaka mbo wa ngomba. Écoutez, le frère Branham nous dit. Oka mona ngeso Branham atote. Il dit que montrez-moi un prédicateur qui n'est pas courageux. Ate honyo omenya osambisha omo tshiyele. Un prédicateur appelé de Dieu. Osambisha waketamama le Onyashungu. Et qui est une poule mouillée. Ke homenya, pardon. Ate nyomenya kahanga yema tshitshe, osambisha waketamama le Sambi. Ko nde ndjongo ne eko yomoma. Un prédicateur appelé de Dieu. Osambisha wele Sambi kakawete. Est courageux. Eko la dihonga. Alléluia. Amen. Amen, il est courageux. Amen. Eko la dihonga. Il est courageux même si on veut le tuer. Ko yanga wanga ambodaka, eko la dihonga. Amen. Amen. Parce que ce n'est pas lui. Ne dia handi. C'est Christ en lui qui lui donne ce courage. Ne dia Kristo l'otema ande mbasala olimu. Amen, amen. Amen. Revenez à la parole. Nyokalele l'oteketa. Et cette voix ici retentira dans vos oreilles tôt ou tard. Doi doka nyusu paka l'ato yako wame woto. Edja l'edja, nyayo yodoka dia mbokalola eto. Parce que le frère Branham nous dit Ne dia frère Branham etoteka ate que dans chaque âge, leleko tshe, Dieu Onyashungu envoie un messager. Okotomaka omembi wa dikendji. Et pas seulement le messager, Atsho omembi wa dikendji. Il envoie aussi les auxiliaires parfaitement enseignés. Nde atotomaka wane wahomba ndjokamba, ndjokimanyi omembi wa dikendji, wane waketshama dimena. C'est que nous sommes les auxiliaires de Branham. Laso, sho teko wane wakamba la Branham kame dia mbokimanyi. Et même si vous êtes mon associé, Ko yanga le weko kamba ami dia kimanyi ami. Eh, mais vous êtes l'auxiliaire premièrement de Branham. Kanga mbaya ye divwa dia kimi, Okoko webu à 100% divoa diakimi, weko divoa diaki Branham. Et vous êtes obligé de me dire là où j'ai fait quelque chose de mal. Laso wambondjangeme da hokame ndodimi tshe sho tshe divoa dia Branham. Koko dimi amboyala divoa diande, konaka nde ambosala dikambo dimo dia otonela kene kate osambisha Branham, atomenyele nakamandje. Écoutez, frère. Un prédicateur doit être robuste. Osambisha, one lasambisha oteketa asa, pombaka mongala wemvu. Amen. Et que l'argent, quelqu'un qui a l'argent, un homme d'affaires dans votre église ne vous trouble pas. Laso atokomake l'ote one kapande ekomi nanda falanga l'ekelesia aye, kotata efutanya ekelesia aye. J'ai un homme d'affaires qui m'a conduit dans le monde. Leko l'osadi omo tshi wekanda l'ekelesia ami lakafute ticket dia dimengola ande tale. J'ai voyagé par-ci, par-là avec lui ensemble. Dimi ande kame takatshwe tale fula. Et alors, quand nous sommes arrivés en Chine, je lui ai dit Lame akamakoma ande la Chine ko dimbotete. qu'il ne faut pas jouer avec moi. Te, yone tokenya kami. Oui, il ne faut pas jouer avec moi. Tokenya kami. Si tu ne vis pas la parole d'une bonne manière, Naka wehasena oteketa sambelo yoho yahombama. ne pensez pas que je vais te laisser parce que tu me fais voyager souvent. Non. Laso etokanyaka one lame wekafute ticket wa lokendo. Ko wesena osena sena ko dikotshika l'ekelesia ami. Kema. La yokotapanya. Et quand nous sommes revenus dans ce voyage-là, Lame akatakalola ma la Chine. il a commencé à se comporter d'une certaine manière. Laso akautateka sena yoho motshile. Et alors, frère, qu'est-ce qui lui est arrivé ? Hein, frère? Kakona kakokome. Ate wakawolambola l'anya waki. Tous les hommes d'affaires ont eu peur. Laso onyakena anto akina wasala ekanda dia lambolambola oseka wo, vo tshe wakayala oma. Et mais des prédicateurs. Et si c'est un homme d'affaires. Osambisha. Wekele pasteur. Yo wandji fula l'ekelesia. Ko l'okongo wone la dikuta alo ngane. C'est quoi ça ? Kakona kene? Et donc, les hommes que vous livrez vite à Satan, c'est seulement les pauvres. Vite, Matthieu 18, allez. Laso elo, anto wele lowango kake wambalambola le Satana. Wane wele kema l'omono dikuta kema. Koko, one lela dikuta kanga kosena kakolo, hawoko one wambolambola. Écoutez mes frères. Écoutez mes frères. Nyoyela analengo. C'est Dieu qui bénit. E onya shongo katshokola anto. C'est Dieu qui bénit. O, Nzambi mbatshokola. Que les hommes d'affaires ne jouent pas avec vous, les prédicateurs. Nyohokami. Osadi w'ekanda atokenye kaye, wele l'okamba asambi. Il ne faut pas qu'un homme d'affaires joue avec un pasteur. Hahombama pondjo dia osadi w'ekanda tokenye l'okamba onya shongo. Je n'ai jamais permis cela depuis que j'ai cru. Lakameta oteketa asambi, halashaka keso l'otshungo pondjo. Jamais. Ndoko. Et vous ne me verrez jamais mendier l'argent. Jamais. Ndowehamena l'okongo one data mongo kumbase kani suluka falanga. C'est ça la faiblesse des ministres. Ohodu w'ekamba asambi. Oso he dikambo dia falanga. Posaka falanga. Omono. C'est ça la faiblesse des prédicateurs. Oso mbele ohodu w'ekamba asambi. On va vous tirer comme ça par un homme d'affaires, il commence à vous tirer par le nez. Wone l'ekelesia pasteur me, ose falanga otakolombola. Et il y a un frère que j'avais réprimandé un jour. Onangeso motshi. Comme frère. Lakamangola lushi lomotshi. Il m'a promis qu'il va me battre. Dimi luhango lakamohangwe, daka daka nambisa ate ka o amomingola la ngala, fungala yokosha lupfudi. Et alors je lui ai dit, lakaotete, essaye de le faire. Ohemba kele, ohemba tsho. Donc, yala tsho la dihonga dia wese. Essaye seulement de le faire. Ohemba dikambo so. Il faut avoir l'autorité, frère. Pwe pombaka mongala luwandji lakosha oteketa asambi. Ici au paragraphe 40, il dit que Djo nongo ya 40 yesambisha wako kame. Essaya de faire une organisation. Nimrod. Nimrod akatatenda otate ndja longosola ekemo kalolongosola. Si vous êtes historien, inaka weko one lakeke ekondo. Et vous connaissez l'histoire de Babylone. Kete nyumbe ako okondo wa Babilone. Sinon, lisez les deux Babylones de Hislop. Laso nya de Babilone ehi nde Hislop. Cela vous éclairera beaucoup. Keso ayolekanyosha, ayonyombola wongo efula. Et vous verrez comment Nimrod, cet homme de péché, Konya yoena wona waki Nimrod, yone ya loseno yakolo ndju. il prit Babylone et toutes ses petites églises sœurs. Laso ko nembosa Babilone la wa eto ekelesia tshe wakatomemaleko. Et tous ces lieux aux alentours de ce qui est un type de l'apostasie de la chrétienté des derniers jours. Ko nembosa wa ekelesia tshe wakatombelende, ndo wa ekelesia ekina tshe waki l'omamu, ko nembosa ate waya wakimi, keso aki efanyia ka kene ka wononyi ka yoyeta l'etena k'ekomelo. L'apostasie du dernier jour. Ke engo kasha wononyi. Engo kayaki tshodihole dia Sambi, koko keko wononyi. Et donc, prit Babylone de toutes ses petites églises sœurs. Nembosa Babilone la wa ekelesia tshe wakatombemaleko. Et tous ces lieux aux alentours. Ndo ahole tshe wa asukanyi tshe mbwa. Ce qui est un type de l'apostasie de la chrétienté des derniers jours. Kene kele aki efanyia ka kene ka homenji eta ka wononyi esekelo kote keta. Et fit une grande ville à laquelle toutes les autres devaient payer un tribut. Amen. Et fit une grande ville à laquelle toutes les autres devaient payer un tribut. Laso akayokomaka ndju ya etshe osomba wa woke, ele tongelo ngelo takanda kima etongo tshe ndjaka ndjo kimo kilamboleko. La rapport. Amen, amen. Amen. C'est le type de l'apostasie des derniers jours. Keso mbata frère Branham ate, oso kakiko efanyia ka kene ka wononyi, ka kolo, ka nyuma ka seka, oteketa ka oyeta l'etena k'ekomelo. Amisi Mwanangoyo. Amisi Mwanangoyo. Au travers de mon ministère, Diedika est sorti. Mawidi olimo wami Diedika akatombe. Il n'y a pas d'élection à faire. Ohakona yomoto kalonganda laso. Un homme ne peut pas voter son père. Ona koto tone tokelonganda laso no mbutshi. Et comme mon père est très court, je cherche celui qui est géant. Lame ele papa eko mondo, dimi toko tokalonganda ke toko ndjone l'otale. Ce court-là, c'est celui que Dieu t'a donné. Ende la mondo ongo mbakakosha Sambi. Et même le frère Branham dit Ndo frère Branham ate que Dieu utilise souvent les gens courts. C'est la parole. Ate Sambi okokambishaka nde ase tomondo. Oso oteketa asa mimbende. C'est le frère Branham qui le dit. Toko frère Branham kata. Et donc là, il n'y a pas de polémique, hein. Leso dasho kutwana, akambo akutwana leso bu. Ka Sambi kambishaka nde ase tomondo. Amen. Ce grand David. David dingu. Et ce grand David de la Bible. David do kanyu da oke da lo Bible. Il n'avait qu'1 mètre 40. Aki otale waki nde kubi toto ilato 40. Et je ne dis pas que vous qui êtes géants, vous ne ferez pas quelque chose. Non, vous êtes en train de faire quelque chose pour Dieu. Et seulement la parole ne peut pas souffrir d'être. Amen, amen. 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 Il ne faut pas que quelqu'un vienne jouer avec vous. Toshake l'otshungo ko tonjo kenya yela akambo ili hafundami. Corée essaya de faire exactement la même chose. Ndo Kora akahembe sala ohako wame. Et c'est dans Nombres 16:1. Eko lo buku da Walelo, chapitre ya 16:1. Amen. Amen. Il a fait la même chose, Corée. Ohako wame Kora. Écoutez ce que Corée avait fait. Onyo yela kene kasali Kora. Corée Kora était là, aki nlengu, appelé dans le ministère de Moïse. Nde aketama da ndjo kamba l'olimo wa Mose. Mais il a commencé à le contredire. Ko akayotateka manyanya l'olimo wakawele da ndjo kamba olimo. Il n'a pas bien vu. Nde kondjala la enelo ka dimena. Il n'a pas bien vu ce qu'était Moïse. Nde kondjala la enelo ka dimena da mbishu laki Mose. Et il y a beaucoup de gens qui n'ont pas vu très bien ce qu'est Branham. Eko anto amo tshe wele weko dikendi me vo kema la enelo ka dimena ka mbishu la Billy Branham. Parce qu'un prophète, Ne dia omvutshi. Un prophète, Omvutshi. C'est la forme que Dieu prend dans un âge donné. Eko eongelo kosa Sambi lo eleko kemotshi. Il est créé de manière Nde ambotongama l'oyoho mmotshiya. à ne pas dire ses propres paroles. Daha nde sambisha anto tokanyita akinde. Amen. Quand un prophète parle, Onya atekete omvudji, vous ne devez pas faire quelque chose à part ce que le prophète a dit. Tosalake kikina, sala paka kene kakate omvudji. Amen. Amen. Ici, dans le livre de 1 Corinthiens chapitre 4, Lane lo boko dia Koreto ka tondo chapitre ya 4. Au verset 6. Onongo ande wa 6. C'est à cause de vous, frères, que j'ai fait de ces choses une application à ma personne et à celle d'Apollo, afin que vous appreniez en nos personnes à ne pas aller au-delà de ce qui est écrit. Anyasu, lakanyofundeela akambo ami ndo wa Apolo oko wela dikambo dianyu dia nyeetsha shate tanyolekake tsho la ntondo ka akambo wakafundama. Ici, Paul dit qu'il faisait Ici, en tetela, ce n'est pas correct. qu'il faisait une application sur lui-même Laso Polo akayasalaka la wolo akinde tshe. et sur Apollo, Ndo le Apolo. à ce que vous ne puissiez pas aller au-delà de ce qui est écrit. Wakasalaka la welo wakiwo tshe, dia hambeta odi wakiwo tsho la widi wa kene kafundami. Donc, je voyais comment le pasteur Diok faisait une application sur lui-même. Lakenaka ohakɔ nakasalaka osambisha Dioka tshe, utumu dia lo kene kendana la nde ndame. André qui le connaît bien, Andele laweya dimena. il n'aime pas la gloire. Pasteur Dioka, Ne venez pas à l'aéroport. Halange nyuma ka ndjo ya dia lotombo, tanyoyake la seke. C'est qu'il a fait une application sur lui-même. Keso eko ndame mbakayasalela wolo lo dikambo dia. Pour que nous ne puissions pas aller au-delà des Écritures. Daha ndjokomakona aya la widi wafundelu. Amen. Amen. Écoutez, mes frères. Analengo, nyohoke lotwi. À la page 9, au paragraphe 45 de la même brochure. Djo y'enongo ya 45 dikatshi dia 9, isambishilo kame. Il dit, 90% des problèmes d'aujourd'hui viennent, oh. Nyotshi. Ata akambo lo 100, akambo 90. Viennent de ce que nous voulons injecter nos pensées dans le programme de Dieu. Ate lo 100 akambo 90 awekondja lo yoho yalanga sombidja tokanyita akiso l'elongelo ka Sambi. Donc, il dit que nous ne sommes pas le moins du monde censés réfléchir. Amen. Il dit que nous ne sommes pas le moins du monde censés réfléchir. Kene kotosalelo aya bwetalela kene kosala sandja lo tokanyi. C'est lui qui réfléchit pour nous. Totshike Sambi akanyi odi hole diakiso. Et nous n'avons simplement qu'à abandonner nos pensées à sa volonté. Laso kene ombasosalele tshika tokanyita akiso lo lolango lakinde. Amen. Amen. Il faut que nous puissions abandonner nos pensées à lui. Tose tokanyita akiso tolambolela anya Sambi. Il y a un problème que les gens ont parce qu'ils ne veulent pas abandonner leurs propres pensées à eux. Dikambo diele wolo ndo diatandema le anto ele anto awoyolanga tshika tokanyita akiwo le mamo. Ils pensent que leur pensée, c'est la parole de Dieu. Wokanyi one kene kakanyiya ombele oteketa Sambi. Ce n'est pas la parole de Dieu. Keso bo oteketa Sambi. Il faut prendre la pensée de Christ. Po mbakambosa lokanyi la Kristo. Et nous, les prédicateurs, Ko shwe kamba Sambi. il faut que nous puissions prendre la pensée de Christ. Shwe po mbakambosa lokanyi la Kristo. Et quand vous voyez que la pensée ici vient de l'homme, jetez ça, ce n'est pas la pensée de Christ. Naka wambena wate lokanyi lone male onto mboyelo. Prenez la pensée de Christ. Osa lokanyi la Kristo. Il ne faut pas prendre la pensée des hommes. C'est ça le problème. Tosake tokanyi ta anto, mon cher. Amen. Un jour, je disais à l'église, Loshi lomo laki lo mbite ekelesia ngane. Il y a une écriture que le frère Branham dit. Yafundelo amotsho ata frère Branham ate. Il dit, je ne voudrais pas avoir cette chose dans ma maison. Ate halange ndjala la keso lo lodo lakimi. Je ne voudrais pas avoir cette chose dans ma maison. Ate handolange ndjala lengo keso lo lodo lakimi. Quoi ça ? Kakona ngeso. La télévision. Ndakataka dikambo la télévision. Si vous, vous l'avez, Ate naka weko ato, c'est votre propre choix. Ato so dikambo esonelo kaye wemme. Si vous, vous l'avez, Frère Branham ate, naka wembela ato, c'est votre propre choix. Ato oso eko esonelo kakiye. Amen. Amen. Cette histoire, Dikambo so, ça affaiblit beaucoup les prédicateurs, les pasteurs, les ministres. Deko tetola ekamba asambi fola. Ça tue les maisons. Deko ndjaka wamvudu. Et je vous dis la vérité. Ndameteka nyotemi. Ce n'est pas que si vous n'avez pas les informations, vous allez mourir. Toko ahona dikambo wewe hako, hoki wa sango ko wayovo. Il y a aussi la radio qui existe. Nando wa radio weko wa kukendjela sango. Un jour, Loshi lwamotshi, il y avait les informations. Sango motshi yaki ko lo tete. Je ne sais pas, c'était où, à Goma, quelque part là où j'étais. Ale kana la Goma mbaki. Ah, c'était à Goma. Laki ko la Goma. C'était comme chez le pasteur Kabunga. Laka pasteur Kabunga. Bon, alors, et on était en train de suivre l'information. Taki lo tayele keneke katetaka. Et dans ces informations-là, Laso lo sango ndjo, il y avait aussi un homme, un musicien qui jouait à la guitare tout nu, tout nu. Ko lango lo sango yako yaka wa unya katayelaka sango, tende ba mopomo motshi alosesa ambotomba, otakata ko nyama nyama. Et c'était l'information. Oso kanga keneke keteke, aki paka lo sango. Mais quand on cherche de fermer, Ko shwane toyanga, shwane to ça ne ferme pas. Hayodihama. Entre-temps, les enfants ont vu les gens nus. Ko etena okame ana lene tshe wakenyi pami ko takataka kingo. Amen. Amen. Et donc, j'ai appris qu'ici, vous regardez même les matchs de télévision à la télévision. One lane nyinda do waponde lo wa télévision. Waponde. Frère, Anange. si vous êtes encore au niveau de suivre les matchs, Naka mete mete we akatende waponde. les serviteurs de Dieu, Ko kamba asambi kenda ponde lo télévision. en train de suivre les matchs. Ko wongo washohanga enda. Ah, c'est vous qu'on vous enseigne la parole. Odjase wake, otokotshika sambisha, tokotshika we asambisha, toketshama, washohanga lo ponde. Au niveau de suivre le match. Polondo kanga amboko ko enda waponde. Ah! Encore au niveau de suivre le match. Frère, polondo toyela ponde lo télévision. Ah! Oh, nde odje. Et je pense que je ne me suis pas trompé. Ha fayentela. Je ne me suis pas trompé. Dikambo latabi so leko fayente, leko kayinte ko mete weko menda waponde. Et c'est parce qu'un frère était, non, non, je dois aller vite pour aller suivre le match. Ndjakona nge so lo kalo kalo yaki nde. Wongo atanda elo ponde keko. Ponde keko elo. Paka disama nyatenda ponde. Frère. Est-ce que le message a la place, est-ce que le message a la place dans un tel cœur ? Otema wele washohanga atende waponde, dikendje kwa diholele otema oso? Ça n'a pas de place. Dihole kema. Dikendje bole so. Écoutez le frère Branham ici dans les esprits séducteurs. Onyoele onange so Branham lane lo nyuma nyi yakosha anto. L'esambishelo ka nyuma yakosha anto. Au paragraphe 95. Djo yenongo ya 95. Et c'est comme je disais l'autre soir, Eko ko haka mataka dikolo detshi. Au sujet du cochon. Lo keneke na la sombo. Au sujet du pêcheur. Lo keneke na lo panganu. On ne peut pas blâmer. Opanganu akokambo hangwe kema. Un pêcheur est un pêcheur. Otshi wa pekato eko paka otshi wa pekato. N'essayez pas de le réformer. Toyanga keda wendje okenga loke one do panganu mbende. Il ne faut pas essayer de lui dire ceci, cela ou autre chose. Toyanga keda tokondole kene la kene. Il est un pêcheur au départ. Male tatelo opanganu mbende, otshi wa kolo. Il est un cochon au départ. Le tatelo sombo mbende, sombangelo. Il ne sait pas faire mieux. Nde ndoko kina kololo ka kanembe yasala. S'il va au cinéma, naka nde ayotshotenda wa télévision, et qu'il fait toutes ces choses, ko nde kosala akambo asala ndango, il est un pécheur au départ. Kete opanganu mbende ma l'etatelo. Il est un pécheur au départ. Opanganu ma l'etatelo. Olembalemba. Sumbangelo. Sa nature est comme celle du cochon. Onyatsho nde tenda wa ponde ya kondjo. Eongelo kande keko ka sumbangelo. Et le vieux cochon va enfoncer son museau dans le tas de fumier. Ko ate, ekumanyi ka sombo kengo sumbangelo ayosa elomo ande ongo ko ne botambi ya lo lomoto. Et il va manger tous les grains qu'il y a là-dedans et tout. Kene tshe ka mindo kalengo nde ayokile. Et c'est un cochon. Nda sombo. Vous ne pouvez pas le blâmer. We ayotote sombo. C'est un cochon. Toko sombo kende. Et c'est comme ça pour les pécheurs. Uhako wa ame le atshi wa pekato. Et seulement quand vous qui vous dites chrétien, Tsho ele leye wela yata, ndo leye wate leko seka Kristo. Et vous allez enfoncer votre nez là-dedans avec lui. Ko nde atatshotenda ponde kande kengo sombo asala akambo, ko we oseka Kristo, otatshotodjohemba ayeleko. Alors vous ne valez mieux que lui, au contraire, vous êtes pire. Laso, we ekoko nde. Kokolo yoyotshikitanye koko wamboyoleka kolo. Wamboyoleka tshamba ndeko. Ici, il dit que sortez du milieu de cela. Onyotombela ati wa akambo aso batomvutshi. Et lâchez le monde. Nyokimwa andja. Amen. Il dit que Dieu ait l'emprise. Hein? Ici, que Dieu ait l'emprise. Elo sokola andja, kele onyashongo akokime. Amen. Amen. Il est un cochon au départ. Toko ma l'etatelo, tola tshe akambo anga aso sumbangelo kende. Il ne sait pas faire mieux. Ndoko kikina kololo ka yo nde yasala. Et s'il va au cinéma, ko naka nde ayotsholo wa cinéma wa télévision, et qu'il y va le dimanche, ko nde lo sha lobengu tsho l'église, et qu'il va au match de baseball, lo sha lobengu ko nde tsholo wa ponde ya wa ponde. Et qu'il fait toutes ces choses, ponde yoka wale kolondjola akambo akina tshe. Il est un pécheur au départ. Toko opanganu kende. Sa nature est comme celle du cochon. Nde wate mbe oho wende ongelo kakinde ko ka sumbangelo. Amen. Ponde lo dikenji. Sumbangelo. Oui. Si vous êtes encore au niveau d'aller voir le match, naka wekele bandelo ka wa ponde, vous n'êtes qu'un pécheur. Opanganu mbeye, frère hetame. Et c'est le frère Branham, n'est-ce pas? Laso so ahomvutshi Branham. Et quand vous êtes encore au niveau de voir un match, qu'est-ce que vous êtes? Omvutshi Branham ate kana weke akatsho atenda wa ponde, eye laso? Kana nyate todje sombo konda kana sumbangelo nyotadjaka. Et alors quand vous allez au cinéma, onyatshelo wa télévision. Hein? Et quand vous allez au cinéma, onyatshelo wa télévision. Et vous êtes qui? Amen, amen. Amen. Ici, le frère Branham dit, il dit que chaque chrétien doit être aligné derrière la parole. Frère Branham ate oseka Kristo tshe pombaka tane ma lo kongo. Lo no ataye lo teketa Nzambi. Il faut être aligné derrière ce que le frère Branham a dit. We pombaka mboto lo nongo wo teketa Nzambi. Il faut aimer le prophète, frère. We pombaka ndja langa ndji tshali omvutshi. Aimer le prophète. Olanga Branham. Aimer l'homme de Malachie 4. Olanga otomami one wa lo Malaki chapitre ya 4. Amen. Amen. L'organisation Dongosomelo. fait entrer n'importe qui dans l'église. Elongoselo amboto l'ekelesia, laso kete wotshiya hetamwe kakona tshe. Les gens du message, quand vous avez un ministère, il faut épouser une vierge. Lo dikenji ne da Branham, naka wikola lotumu la kamba esambo olemu, osambisha, wate tshuke wadi, tshuke muma. Un prédicateur ici Osambisha lane. qui a épousé une femme touchée, Okamba asambelaka tshuke omoto lakile eso, ama osowoka. il travaille pour le compte de qui? We sambate tshuke muma. Ko we wambotshuka osolo. Laso we, olimo atombele okongo wohekela one, olimo one lo waho wana watayakambe. Je sais que vous n'abandonnerez pas. Donc, je dis que je sais que vous n'abandonnerez pas. Dimbehare te we hotshika. Parce que l'homme aime l'honneur. Neda otonangaka paka kenemo. Donc, osambisha moyo, monoko kilango. Pasteur, bonjour. Bonjour, est-ce que vous êtes bien ? Oui, nous sommes bien. Et après la mort, vous allez en enfer. Ko l'okongo dikola, akambo angu tshe we mvoko, kukakadja kolongola. Et il y a quelqu'un qui a chanté une brouette. Omimbo omo wesambwa akembe brouette kana pusupusu. Il dit que brouette ememi zelo, ememi boye, tout ça. Ate lo pusupusu. Ale batiki yango libanda, enokele mbula. Kalosenga, temba mboko. Beaucoup de prédicateurs brouette. Makashila akambo, vonjo la she lo véranda. Lemba lesambishe fula la Yehova. Il faut biso moko awa tolobana boye malamu. Shosha mela ne totane akambo hwe. Polele, polele. Totane hwe, hwe, okoko l'okoko. Vous épousez une femme déjà touchée. Vous êtes disqualifié pour le ministère, monsieur. We totshuka omoto, osambisha ko etembana la omoto lelo osolo. Nda wambo kesoko nyaka lo lotumu lake lo osambisha. Oh frère, quand je prêche, le mur tremble. Frère, pasteur, otshika lonjo we atoke sambisha lo kamela sambishami, pele didimaka. Et quand je chasse les démons, les démons partent. Onyahango emedenge namba atapanya votshoka. Mais comment vous vous êtes mariés ? Akambo aso tshe dimena okalo yaka washutinde. Comment vous, les pasteurs, vous êtes mariés ? We pasteur, okamba asambi, waona akatshukana. Et je pense que la parole de Dieu ne peut pas sortir comme ça pour rien. Laso dimile ko kanya ti sambi hatondjaka du yo, tondja tondja malo nywa. Il y a quelqu'un qui a mal épousé ici. Wonyambo tomba dikambo sola ane, nangaka nyuma kolo lwe komena ate. Dieu ne peut pas vous condamner sans vous informer. Sambi, dane nyoko tambi alo djaya akide paka ambo ta kote ate kene katshi kingo kolo. Etshika. Amen. Amen. Et vous allez dire au pasteur, il faut équilibrer les choses. Pasteur, pasteur. Équilibrer les choses, ce n'est pas ça. Ototshikela ate. Amen. Amen. Est-ce que vous croyez à ceci ? Akambo aso mi mbo aweta. Alors, si vous êtes dans cette condition, naka lo kyonga mushamba tani mai. Il y a des anciens ici. Dikomanyi deko lane. Donc, venez dévoiler la chose. Yakayena na onyo sa on. Yoshule. C'est juste à quoi l'organisation est bonne. Lona lombite lo dikambo dakona dahoma eteno ne, dongosomelo dato deko amena. Elle n'est bonne qu'à faire entrer n'importe quelle racaille et l'appeler chrétienté. Lo waho wa longosomelo eko lona. Ele da, wonya wele kene ka hafundami, ko weno ne keko dimena, nyotshike ongo ndoko dikambo. Dangata ngata tshe mbotshiya. Et donc, qu'une femme ait des mèches rouges, vertes, noires, tout ça, mais c'est seulement une chrétienne, venez, ma sœur. Vous êtes bénie comme vous avez cru le message. Wa mèche yabela, yanana na tshiale. Ohomba nde katole ekelesi. Est-ce le monde, c'est quoi ? Le monde, c'est quoi ? Ele wandja. C'est quoi le monde ? Ele wandja. Et avoir l'amour du monde, c'est quoi ? Kondjala la ngandji kandje alangane mbita. Ce sont les mèches que vous, les ministres, vous laissez vos épouses porter. Toko wa mèche yako yo tshike wadi wa kinyu, talota kolota lota. Et le monde, c'est quoi ? Le monde, c'est quoi ? Ele andja. Amen. Amen. Et vous allez voir le dimanche comment les hauts talons vont entrer ici. Oyo tokoenda lo shalo bengolane. Nyaye na sabata atotshulele nyenjo yonga paka omoto ayenga. Ça, Branham interdit cela, mes amis. Il interdit ça. Branham ate sabata yako yamandoloko. Awile ona. Totangi, sabata ya totangi. Futi halanga akambo angu. Et vous allez voir votre épouse qui a des mollets comme une sportive à cause de cette histoire-là. Wayo yotana lote wa sabata yako ya totangi njo. Ekala wa wadeye, ayo yokoma, ayo ko karatéka kaka nombuki wefeki. C'est interdit. Le Messager refuse cela dans les églises du Message. Omvutshi halanga akambo aso lo watshunda wa lo dikendji. Voyez? Nyikomena. Elle envoie aux études un gamin qui n'en connaît pas plus Dieu que nos tantos, et donc des merveilles de l'Égypte. Kadekade, le wo didjadja tshe, one lahakokɔ one ekokaka. Elle lui fait donner une instruction. Ayo wosha wetshelo. Et apprendre la psychologie et recevoir toutes sortes de diplômes. Lasoda mbe tshe akambo wayendana la ekanyelo ka wongo, la nongola weho tshe wa apolomi. Puis elle l'envoie au loin prêcher l'évangile, alors qu'il n'est même pas sauvé. Tshoka tosambisha lene, kokola ko latoma wongo, atashimbame. Et tout ça, j'ai vu ça. Akambo aso tshe ndalambenaka, akambo atamatazo. Atsho dikambo na omvutshi atame, dikambo wawenaka. À Kinshasa, j'ai vu une église. La Kinshasa kene ekelesia motshi. Il y a quelqu'un qui reçoit le baptême aujourd'hui. Iko oto motshi lasha anto batisimo. Et la semaine prochaine, il entre dans le ministère. Oto batizame lo, loyi ayosambisha. Donc il envoie des païens dans le champ missionnaire. Ngoso toko opanganu mbambotoma lo lemo asambisha. Donc les gens qui n'ont pas le Saint-Esprit. Anto wele kiema la Nyuma Kolo. Et ces gens qui viennent de croire hier. Oto mbeta wa luye lo ayapata pasteur. Ils sont venus chez moi avec la Bible, ils disent, pasteur, j'ai commencé déjà à prêcher. Ko lakenyo motshi amboya, waka motshi wakayelemi, pasteur, dimambotate sambisha, dimayosambisha. Et je lui ai demandé, qu'est-ce que tu prêches ? Ko dimombola te we, aombite asambishe? Ah non, je prêche que la parole a échoué, c'est la puissance qui est forte. Ko okame kadi mwelo wakanambite, atele ko sambisha do oteketa mboko wela, koko kudu, monyoso kambole. Et quelle puissance de Dieu ! Ko wakona kudu keso. Et en train de prêcher. Ko etena wakasambisha nde kengo. Kata, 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 kata. Et donc, cette femme-là qui s'amène et qui dit au prédicateur, arrête. Omoto akongo, hacha, hacha. Emadja, emadja, emadja. Et le prédicateur enlève les souliers. Ko osambisha kolola sabata. Il dit que le Seigneur a parlé. One kuma dondjo amboteketa. Quelle ignorance. Frère. Quelle ignorance. Wakona we poka ka ngaso. Obelebesa akona wa ngaso. À Tshikapa. La Tshikapa. À Tshikapa, c'est là où ça se trouve beaucoup. La Tshikapa le ngombe akambo aso leso to. Et là, ça s'appelle la conduite. Yoho yakoshombela yo one lolombo. Alors le pasteur est comme ça. Pasteur ayosandjola ekolo ngane. Et toute l'église passe ici. Ko ekelesia tshe mbetaka lane. Passez. We mboto lane. Et il frappe derrière. We ndja frère ayete konde ale kwa kechi. Et même les sœurs. Ndo wa sœur tshe. Passe ici. We vo mbeta lane. Et il frappe derrière la sœur. Frère, où est-ce que nous allons avec l'église du Message ? Frère, ko lo dikendji le ndo totatshula la akambo. Où est-ce qu'on part avec l'église ? Wa lo dikendji le ndo tota, le ndambotelela? Où est-ce qu'on part avec ces choses ? Le ndatatatshula akambo ane? Est-ce qu'il n'y a pas un moyen de revenir ? Akoka washoka lola loteketa asambi kema? Ça ne va pas. Kema. Ça commence à faire même honte. Ndosha ndo sonyi. One conduite lolombo la nyuma. Et quand vous leur dites la vérité, ko wonya wateye kene kelemete, et que vous leur montrez la vérité, ko wembo wawenya kene, ils ont honte de faire un mouvement à cause de leur organisation. Laso wekola sonyi ha wotokalola dasala kene kelemete, lotewa kene kambowalongosola la ekelesia awo. Sortez de ces choses-là, mes amis. Aseka, monyotomba la akambo aso. Et revenez à la parole. Nyokalole loteketa asambi. Amen. Amen. Au paragraphe 65. Djo ye nongo ya 65. Pourquoi je suis contre ? Eh oui, c'est la même brochure. Sambisho wa okame. À la page 15, paragraphe 80. Dikatshi dia 15 djonye nongo ya 14. C'est ce que tant de gens cherchent à faire aujourd'hui. Efula k'anto elokeso mbowutayange dia sala. Ils cherchent une place plus élevée. Wowutayangaka dihole diambolekala diko. Ils veulent passer de pasteur à surveillant général. Wolanga otoma lo pasteur ayo omendi wa mendaka tshe. Et puis devenir évêque. Kondjala opiskopo. Ou quelque chose de semblable. Kana kemo tshikafona lakeso. Cela n'a pas le moindre rapport avec Dieu. One wonya wonyena anto wa Yawe hoso. Hotongane kanga ema tshitshe la Sambi. Ça n'a pas de rapport avec le message. Keso hotongane la dikendi diakatalongola. Amen. Amen. Ça n'a pas de rapport avec Dieu. Ombite keso, ombuti ate dikambo so hoto. Ça n'a pas de rapport avec le message. Sambi hokana dikambo so. Hatane ma lokumbo ka Sambi. Il était pasteur. Aki pasteur. Mais il cherche encore à devenir un surveillant. Otayange loyanga dandjala omendi. Et évêque. La opiskopo. Non, ce n'est pas bon. Ana alengwe dikambo so kolo. Ce sont ces choses pour lesquelles le frère Branham a combattu toute sa vie. Contre lesquelles. Loseno la frère Branham lotondo tshe. Toute la vie de Branham. Akayalambola dia ndosha akambo aso. Il a combattu l'organisation. Akalosha dongoselo. Et nous, nous combattrons l'organisation sous toutes ses formes. Tayoloshe dongoselo lo toho wo difanelo tshe, tokongamu tshe, tongelo tshe. Amen. Amen. Il était pasteur. Aki pasteur. Mais il veut que les autres disparaissent. Olanga dia akina tshe wamolu tsha. Et que lui et son groupe soient au-dessus. Laso nde lolo yo akinde wayala diko. Ça, ce n'est pas le prophète. Oso laso ate dikendi. Nde ahodi, ahomvuti. Et là, le prophète Branham nous dit, Ko leso frère Branham ate. Il dit que montrez-moi une église humble. Ate onyomenye ekelesia one wayela dikitshakitsha. Et je vais montrer l'église qui a la faveur de Dieu. Ko layonyenye ekelesia one welela wamboka maketshi ka Sambi. Humble, humble, l'humilité. Ndja kitshakitsha. Amen. Et c'est-à-dire, peut-être vous ne connaissez pas l'importance de l'humilité. Mbala motshi hanyeye ohomba wa ndjo ya kitshakitsha. L'humilité fait agir le troisième pôle. Dikitshakitsha konya koto dia nde koma lo teni ko limo asato. Sans l'humilité, Naka ndjo ya kitshakitsha bu. Vous ne parviendrez pas au troisième pôle. C'est pratiquement impossible. Hatsha eko dikambo dia wolo, dia hatshamaki, naka ndjo ya kitshakitsha bu ko wekoma eteni ko limo ko asato. Et or, le troisième pôle, Eteni ko limo ko asato. C'est cela qui est en connexion avec l'épouse. Keso mbelemamatshani la wadi. Parce que le ministère du Fils de l'homme, Ne dia lutumu lo On'oto. Et c'est le troisième pôle, c'est la pierre de faîte, c'est la parole. Eko divi dia tshoto, eko teketa Sambi. Alors que cette église, Ko ekelesia one. Elle n'a pas été atteinte par le premier pôle. Ekelesia one, aki ata akome koyanga leba l'eteni ko limo atondo. Et moins encore dans le deuxième pôle. Kanga eteni ko limo kaende bo. Ce poisson argenté-là. Tosese tatutshi tshetongo. Et il ne pouvait pas être attrapé par ces deux pôles-là. Kedikedi, shakola ya lose ndjo, takanda kokemindama ma lo tini pende dia olimo diakatedingo. C'est le troisième pôle. Paka eteni ko limo asato. Amen, c'est le troisième pôle. Elo, eteni ko limo asato. Et le troisième pôle, Ko eteni ko limo asato. C'est le pôle du temps de la fin. Eko o eteni ka etena ka ombandji eta l'etena kakomelo. C'est ça que je parlais un jour. Keso mbakamateketaka loshi lomotshi. Et que le frère Branham, One frère Branham. Il avait reçu le Saint-Esprit. Nde akalongola Nyuma Kolo. Il était sauvé. Nde akashimbame. Mais Koko. Il nous disait toujours Nde akatoteka shi tshe. Qu'avec ce que j'ai maintenant, Ate la kene kayalami kakiye. Il faut que quelque chose se passe. Ate mbaka kemotshi mbeta. Et alors j'ai demandé au frère. Ko dimi lakambola kanangesa. Il est le prophète. Nde eko mvutshi. Il a le baptême du Saint-Esprit. Eko la batisimo ka Nyuma Kolo. Qu'est-ce qu'il cherche encore ? Kaka ahondoyanga nto? Parce que vous ne savez pas. Ne dia nyu hanyeye. Et quand j'ai considéré le frère Branham, Lama wenda monangeso Branham. Et quand il était en Californie, Lama akinde lo Californie. Et qu'il avait une dette de 15 000 dollars. Lama akinde la dibasa dia ndedu ya sungu. Parce qu'il avait dit à Dieu Ne dia nde akate Sambi ate. Que je ne mendierai jamais l'argent. Ate dimi hakomaki. Je ne peux pas demander l'argent dans les campagnes d'évangélisation. Djombo data alombaka falanga ada ditu andjo wa lukumu lolo. Il a travaillé pendant 9 ans sans problème. Akakambe olimu 9 hakanga dikambo oto. Mais arrivé à la 9e année, Koko koma lo 9 wa 9. il a eu un problème en Californie. La Californie ko nde totanema la dikambo leko. Et c'était le problème de 15 000 dollars. Ayaki ko dikambo da nu 15 ya falanga ya sa Amerika. C'est que l'offrande n'a pas donné cet argent-là. Lasombita ate lo ko elambo ke koko kafuta dibasa so. Et Dieu pourvoyait souvent. Ko Sambi akokimanyaka tena tshe. Il avait fait sortir sa parole. Ko nde ndjoto ndjoteketa wakinde. Il dit que le jour que cela ne suffira pas, Ate loshi lele layomena dakeso hokoka. je comprendrai que c'est le jour que je dois retourner et quitter le champ missionnaire. Ate loshi layomena da haye yamakete loshi laso kayomomoko ditshi kamboasambisha. Écoutez, mes chers ministres. Ana alengo wakene mo ikamba asambi nyuhokami. Et où est-ce qu'on amène l'église ? Lenda ata tatole ekelesia? Donc on est en train d'amener l'église à être capable de prononcer la parole. Teko tembe ekelesia, da ekelesia koma lo ebandelo ka mbita duyi. Et que les paroles puissent s'accomplir. Ko duyi dotshi ekelesia kotshama. Si vous dites à cette montagne, Naka wayote okongo one duyi. c'est là que nous allons. Tsha leso mbata tatshu. C'est là que nous sommes en train d'aller. Leso mbe solo tatshu. Mais pour parvenir, Ko da sho koma leko. il faut suivre la marche du frère Branham. Comment il a marché. Sho pombaka ndjela lokendo lako nangeso Branham. C'est que frère Branham, Mbita ate frère Branham. il veillait beaucoup sur ce qu'il disait. Frère Branham da nde ndjota dikambo paka ambota di, ambokeshiya wolo. Dikambo nde ndaka dimbodita, akoka do ndjombela. Il veillait sur ses propres paroles. Akakeshiyaka wolo l'eteketa wakinde. Et alors il a commencé à veiller sur ce qu'il avait dit. Donc, j'ai promis à Dieu Ate lakalake Sambi. que si ça ne marchait pas avec l'offrande, Lakalake Sambi dite naka kene kayotombaka ma l'elambo, alors je comprendrai hakoki, kete layokate. et que c'est le temps pour revenir. Kete laso ete namboka lemika dimitshi kamboasambisha. Et il y a un frère qui lui a dit, non, moi je vais payer cela. Laso ko nangeso mondjo ote ate kema frère Branham, dimi le ayofuta keso. Le prophète a dit, ce n'est pas ce que j'ai dit à Dieu. Ko frère Branham ate bo tofutake dimi hangaso makamate Sambi. Je n'avais pas dit à Dieu que c'est toi qui payerais. Dimi kombite Sambi te we kayofuta dibasa so. Et c'est que moi j'avais dit à Dieu Dimi lakate Sambi te. que quand je remarquerai Lamayomena te. et que l'offrande ne tient plus One olambo aya au champ missionnaire, ça sera un signe pour moi de retourner à la maison. Ayoya la djembetelo lemi ya dimi kalola tshangelo. Alors tous les frères qui voulaient faire quelque chose, Anangeso wane tshe wakalangesa dikambo dimotshi. il dit, ce n'est pas ce que j'ai dit à Dieu. Ndate nyotshike dimi kombite Sambi nga. C'est qu'il a tenu à sa propre parole. Nde akakime lokene kakanda tondjama lo onyo ande eteketa ande, oteketa ande. Il est rentré à la maison. Nde akatakalolaka tshangelo. Il voulait aider Banks Wood pour le travail de construction. Nde akatatshoka da tokimanyi otomotshi lokene kena la tumu ya mbikalu. Maintenant, quand il est allé dans la prière, Lamakanda tshu lo dombelo. c'est alors qu'il est entré dans la vision de l'attente. Laso mbakanda totoka lo enelo ka lodo la dipema. Eh bien, cette vision de l'attente, Ko enelo ka lodo la dipema. si le frère Branham n'avait pas tenu à ses paroles, Oto ndo yala frère Branham kokime lokene kakanda teketa. il n'aurait pas cette vision-là. Toto nde ena enelo keso. C'est parce qu'il a tenu à sa propre parole. Nde akakotia lokene kanda. Et nous, les ministres, Sho ekamba asambi. il faut que nous puissions nous exercer à tenir à nos propres paroles. Paka sho salala wolo tshe da sho monga ne mihende. Tambota dikambo temalela awo. Et parce que le frère Branham dit, Ne da frère Branham ate. il dit dans la parole faite chair, Lo esambisho ko teketa mbohi lo demba. que apprenez à ne dire que ce qui est dans votre cœur. Ate kotake paka kene kele lo otema aye. Si vous ne dites pas ce qui est dans votre cœur, Naka we hate kene kele lo otema aye. et vous dites quelque chose qui est différent de ce qui est dans le cœur, Ndjaka wakanya dikambo dikina lo otema kata wuya kina lo onyo. alors vous êtes un hypocrite. Laso osombele one use dongi pende. Mais si vous vous exerciez Ko naka wayoya esotsha sotsha à commencer à ne dire que c'est exactement ce qui est dans le cœur, Naka wayosala tshiela wolo aye da mbitaka paka kene katanema lo otema aye. il vous arrivera un jour Ayokokome loshi lomotshi. que vous prononcerez la parole Da we mbita duyi. et la chose se manifestera. Ko dikambo dingo dayotomba seke. Si vous commencez à ne dire que ce qui est dans le cœur. Naka wayotateka mbitaka paka kene katanema lo otema aye. Amen. Amen. Écoutez, mes frères. Onyo yele yema analengo. Et donc, je commence à chuter déjà. Onyoso lambotate polo yema, ne da lakalombetale, lo ya kolo yema. Donc, c'est comme quand vous êtes dans l'avion, on dit que dans 10 minutes, nous allons atterrir. Vous commencez déjà à ranger les ceintures. Eko konya tachulu otema apongo, ko ambotateya one lo totenyi tawinya, tikota tango 10, tayanga apolo, tayanga koma. Chaque fois que l'homme a organisé l'église, Etena tshe katolo koma koto ambodja elongo, ambolonga ekelesia. elle meurt immédiatement là. Kama wadja nde tokanyita akinde l'ekelesia, lango mbavo ekelesia ongo. Et elle ne se redressera pas. Ko ekelesia ongo hone kipondjo. Quand vous avez organisé l'église, Wonya amboyodja elongelo katokanyita l'ekelesia. elle meurt là-bas. La wakambovo ekelesia ongo. Et elle ne se redresse pas. Ekelesia ongo hemala kito pondjo. Oh, c'est le frère Branham qui dit. Osoto ko mvudji mbata, frère Branham. À la page 19. Dikatshi dia 19. Donc c'est la même prédication. Esambi sho kame. Au paragraphe 110. Dikatshi dia 110. Onongo wa 110, pardon. Il dit que chaque fois que l'homme a organisé une église, Ate etena tshe kayala oto ambolodja elongelo l'ekelesia. celle-ci est morte à ce moment-là. Laso ekelesia akongo kawa kango mbavowo. Et ne s'est jamais relevée. Ndo hawemala kito pondjo, atemalaka. Elle est en contradiction avec Dieu. Laso kete onyoso ole mo ekelesia ongo ele dia manyanyakala oteketa asambi. Elle est en contradiction avec les Écritures. Voilà pourquoi je m'oppose à cela. Nyambe na lota ko adikambo dia nyanyema adikambo so. Comme à toutes les choses auxquelles Dieu s'oppose. Lo akambo tshe wanyanya asambi. Donc Dieu est à moi. Nzambi eko l'otemami. Et je suis opposé à toute chose à laquelle Dieu s'oppose. Laso nyo ele Nzambi eko l'otemami la oshanyakala kene tshe kahotonganela Nzambi. Et comme Dieu s'oppose à l'organisation, Oko wele Nzambi ndo ashanyakala dilongoswelo. alors si Dieu est dans mon cœur, Naka Nzambi eko l'otemami. je vais aussi m'opposer à l'organisation. Kete layo oloshanyala dongasani. Mais si Dieu n'est pas dans le cœur de l'homme, Ko naka Nzambi kema l'eti w'otema w'oto. il ne saura pas faire la différence. Kete oto so heyashikitanyaka. Il ne parviendra pas à connaître que ça, c'est une dénomination ou pas. Hateyamenda tiko ane ona ya dingomba kana bu dingomba. Ah, frère, laissez, nous sommes des frères. Nda shwa tolo na. Non, ça, c'est une organisation. One toko ya dingomba. Ça, c'est une organisation. Ona ya dingomba. Quand c'est l'organisation, Naka ya dingomba. sachez que c'est la mort. Kete konye yone nyoi. Amen. Amen. La dénomination, Dingomba. elle commence quand? Etena ko nakatateya dingomba. Autour d'une révélation particulière. Wonya nyoho kami. Yoho yakona yatateya dingomba. Wonya wele eshwelo kamale oto nde ndame ko shakola moyo eshwelo ka oto ndame mehotonela afundelo. Et donc, Jésus vient sur la nuée. Yesu ekondja ye lo dinge. Et l'autre dit que Jésus vient sur le cheval blanc. Ona ate ekondja ye lo ponda kana falasa kawema. À partir de là, vous faites une organisation. Ko malaso ko wambodja elongoso. C'est ça l'organisation. Oso mbele wa elongoso. Autour d'un frère influent. Lo tshimbedi, dingomba tateka lo tshimbedi w'oto lele tshutshuya. Amen. Donc, je tends déjà vers la fin. Je pense qu'il est déjà 13 heures, hein. Ayo shidoto. Laso lena dala lo tatshutsha tushidi. Et d'ailleurs, hier, on a terminé à 14h30, hein. Kanga lo itaka shidi ale, shidi hende la minita 30. Alors, pour être équitable, qu'est-ce qu'il faut? Ko naka one te totonganya yema akambo laso, akokaso sala. Ici, dans le livre d'exposé, Mola ane lo boko dia esambishelo kanonge sambe y'ekelesi. À la page 301. Dikatshi dia 301. Il dit, remarquons tout de suite que ce problème de faux juifs Ate tolembe ou faux croyants lo kene kayela, lo kene kenanala, ambeta odi wakolo kana ase Juda wakashi. Existait déjà dans le second âge. Akatate tane malele ko kahende k'ekelesi. Ceux qui prenaient faussement le nom de Juifs sont apparus. Wane wakayetamaka aseka ndotaka lolota, one eshote ko ase Juda lo kashi, waso wakayenama. Immédiatement après la première effusion. Malo lo kongo wa ehandjwelo ka nyuma, ketombelo ka nyuma seke. Et celle du premier âge, et voici qu'ils apparaissent de nouveau dans l'âge qui suit la réforme. Laso malo kongo wa eleko ka tondo kengo, laso l'elongoswelo mbaka wayotomba seke. C'est un principe de Satan. Oso eko tshielo ya Satana. Ce principe est de former une organisation, de prétendre être ceux de l'origine. Vo Satana nde kene ko ndo yanga kele, ndjaka mbidja elongoswelo kofuna kone shombele wana akatate. Et d'en tirer en conséquence des droits et des privilèges spéciaux. Lasokota tenyanga watshungo la akambo akina wa landi awi, akambo wa landi. Et je vais vous le montrer. Leko nanga nyenya. Il dit, dans l'âge de Smyrne, Ate le leko ka Smyrna, il y avait ces gens qui mentaient en disant qu'ils étaient des Juifs. Akayala anto amotshi wakataka kashi one teko ase dikendji. Ou des croyants véritables. One teko ambete odi washika. Alors qu'ils ne l'étaient absolument pas. Etena kele vo kondjala. Ils étaient de la synagogue de Satan. Vo waki lo diho lene diaka djase ka Satana. Ils étaient le groupe organisé de Satan. Waki ko djoya wanaka yalongosola yaki Satana. Car c'est dans cet âge que nous voyons des ministres prendre un pouvoir injustifié sur leurs frères. Ate paka le leko kakayonga kaokeso le leko kahende, mbena so esambisha wambosa lowandji. Lowandji lele buse lebula losembwe diamba heme anange wo. Un pouvoir injustifié sur leurs frères dans le ministère. Kudu kene keheyama ne mbetshi ya bula afundelo, komba heme anange wo. Et des évêques établis par district au-dessus des anciens. Wa évêque wambowodja lo wa district diamba heme esambisha wakanga watshunge. Ensuite, nous avons vu que dans le troisième âge, Laso takayena kone le leko kasato, il y avait bien un endroit appelé le trône de Satan. Eko diho le dimwadaka wayele kone diho le dia djase Satana. Ça va. Et, ok, cet âge-là nous a donné le mariage de l'église avec l'État. Laso eleko keso akayotoshaka leko mbatana so emamasana elokana diwalalama ase ekelesia la mbulamatadi. Appuyé par la puissance de l'État. Laso l'État ambowa waekama. Donc, l'église devient réellement invincible sur le plan physique. Laso akayokomaka ekelesia lo wembolosha lo demba ambomamatana la l'État. We hayokoka mbidja, hayokoka mbadjanya. Amen. Donc, we sumba wenda la lukanu. Donc les frères Wa frère qui ont pris un pouvoir injustifié sur leurs frères. Wa frère kombosa wayala lowandji la kudu kemotshi kele heyama mboki yeka hatanema la afundelo koko wambole anange wo. Un pasteur dans son église. Pasteur lo tshunda diakinde. Un autre pasteur d'une autre église. Ko pasteur kikina lo tshunda diakinde. Il donne l'ordre à son collègue. Ko odjange, ambota te toma wa lowandji, eteketa wadjango le osambisho kinongo. Il ne faut pas recevoir tel. Tolongo, we yona difumba, tolongola kembo lo swe. Ça, c'est une organisation. Oso mbele one dingomba. C'est une organisation. Toko dingomba. C'est l'enfer, c'est l'enfer sur la terre. Oso toko kuka ka djala akete. Amen. Amen. Chaque église est souveraine. Ekelesia tshi eko la lowandji lo ya djasedi. Amen. Amen. Amisi est souverain au tabernacle de la moisson. Amisi eko la lowandji lo ya djasedi la diko lo etomboka dine. Au-dessus de moi, il n'y a que le Saint-Esprit. One le la diko ame eko paka Nyuma Kololo. Amen. Amen. Il n'y a personne qui peut me donner l'ordre sur la surface de la terre au sujet de cette église-là. Lo ebamubamu ka kete kene, lo kene kenana la kitomboka dine la, ndoko tolo kambidjemi wadjango. Que voulez-vous, mes frères ? C'est ça le message. Ko nyu alanga nyu atanya yange, oso mbe dikendji. C'est ça le message. Oso mbe dikendji. Est-ce que vous croyez à ça ? Nyeko mbeta wa dikambo so? Frère, ici, le pasteur André, Lo église ono osambisha André. Il est pasteur dans son église. Eko osambisha kanga tshunda lo tshunda diande. Le pasteur Dioka, c'est son évêque. Osambisha Dioka eko omendji wakinde. Et ça, c'est correct. Eko dimena. Et il travaille comment ? Wako na homba okamba? Ce n'est pas en lui donnant des ordres. Aha diambota tembo ofunde akambo lofunde oko wandji. Ah non. Bu. Mais il collabore. Eko mbotonganelo. Il collabore. Mbotonganelo diambishana tokanyi. Et vous, vous avez un enfant qui a grandi. Ko eko l'ona lambola. Et cet enfant qui a grandi Ko ona lambolongo s'est marié. Ambotshuka wadi. Mais avant de recevoir quelqu'un là dans sa maison, il doit vous demander, vous le papa. Hokame, we mbotona pami pa nde mbola mbotomba loledu. Ayala angenyi. Ongenyi oyaye ate, kana otomotshi oyaye, ate ndjo ndjela akanda ate konga tokombola papa kana wakadi kolongola. Eh, il ne faut pas recevoir celui-là. Kana okoyaye ko tokombola papa, sho ate tolongola ko okoyaye. Donc il ne faut pas le recevoir. Tolongola ke. C'est ça l'organisation. Toko so mbele one dingomba. C'est ça l'organisation. Dingomba. C'est ça la mort. Dingomba ngomba. C'est ça la chute. Oso mbele kwelo. Amen. Amen. Un pasteur qui n'a pas de souveraineté comme ça, Osambishi l'eheyate ko la lowandji la ngaso. C'est un pasteur qui n'a pas de personnalité. Nyohokami, osambisha laheyate l'eko la lowandji la ndokoto la funda l'ekelezia ami, kete osambisha oso bu la loto la nembeta mu osambisha. Frère, un pasteur Osambisha est souverain. Eko la lowandji la ladiku. Amen. Vous avez la souveraineté dans vos églises. Toko wekele la, nyeko la lowandji la ndokoto la omanyofunda l'atshunda anyu. Il n'y a pas quelqu'un qui peut venir vous donner de l'ordre dans votre église, papa. We osambisha onami weko ko. Au nom de quel message ? Omba ndjandjo ko sha wadjango. Da wadjango laso bu. C'est au nom de quel message ? De Branham ? Laso wadjango oyombishane lo dikendji da, lo lokombo la dikendji dakona? Daki Branham? Non, ce n'est pas le message de Branham. Oso bu dikendji da Branham. C'est un message démoniaque. Konaka ha dikendji da Branham, kete oso aya de denge daki diabolo. Est-ce que vous croyez à ça ? Nyeko mbeta wa dikambo so? Et quand quelqu'un va vous dire, ne le recevez pas, est-ce que vous allez faire ça ? Wonya ayokote oto, tonyolongolaka, wayoteta wakambo angaso? Weteta wakambo a dingomba? Qui peut choisir quelqu'un qui vient chez vous ? Un homme veut venir chez vous. Oto atendje akaye. Donc un prédicateur veut venir vous visiter. Osambisha omo atendje ndjo kembole. Un autre prédicateur d'une autre église. Osambisha okina wa l'ekelezia okina. Il court vite sur la moto. Ongo ayanda elo wa lo muntu twande tchuku, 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 tchuku. Tanyolongolake amisi lane. Boyamba amisi awa te. Vrai, eklezia, nyoyalela yamba lo. Ekelezia, bozala na bokebi. Est-ce que c'est votre église ? Ekelezia ye mbe o? Ce n'est pas votre église. We pasteur koma ambotomba. C'est seulement le pasteur là qui ne connaît pas sa position. Ona ko la mboyoko ke, ongo ko ayolanga mbolongola, osambisha ako ongo wa kitani awi wa, heye kutonga muyande. Loko mene ndo l'akambo wa heya maheya. Un pasteur local de l'assemblée locale. Osambisha we lo tshunda do ya djasedi. Ses frères veulent le rendre visite. Ko onango motshi ate ndjo wende. Il donne l'ordre à son église, tout le monde est allé en brousse, toi, ils ont fui. Ko onango ate ndjo wende, wambotome dikendji hete malen, nda wa mo lo didjango dingo, ambote ekelezia akine wambayo ovo tshele okunda. Loswe. Ngelo kaya hui. Ça, c'est craignant quoi ? We laso oke oma. Craignant que le district ne puisse pas venir faire quoi ? Dambo kawamone de district. Botika biloko wana. Frère. Prenez le message. Nyoshi dikendji. Amen. Prenez la parole. Nyoshi oteketa sambi. Cette parole, si vous la prenez, elle vous amènera au ciel. Oteketone. Naka we mbokime, mbosena yokoto la lolongo. Rejetez la pensée des hommes. Nyokasha tokanyi t'ato. Prenez le message de Dieu. Nyoshi oteketa sambi. Et alors ? Laso. Kambo epesaka kanda makambo ya ndenge wana. Makambo anyanya wanga so kunita wasaka. Bozwa liloba, botika biloko ya mitu ya bato. Prenez la parole. Otika tokanyi tomale ato so oteketa sambi. Kana nyo iko emvwa. Amen. Une église séduite par le monde. Ekelezia ambokoshama liandja. Bon, donc, je trouve, une église séduite par le monde, je voudrais vraiment terminer pour ne pas déranger l'hospitalité. Lami lato akanongo didime, nahalange ndjofutanya yo aka wanongo do kola mboyole kambe tsha winya. Mais la dénomination epesaka kanda. Frère, dingomba, wembe diendanga ane paka kosha yenyi. Est-ce que tu ne vois pas ce jour-là ? Onde wehenyi lo shilongo. Et pourquoi Jean-Baptiste s'est fâché ce jour-là ? Lande nakaka kome Jean-Baptiste lo shilongo ndjoka yenyi? Il a vu les pharisiens qui viennent se faire baptiser. Ko enyi ko aFarise woya ye ndjoyanga batisimo. Il les regarde. Ko nde mbowawinda. Il dit, race de vipères ! Dioho dakuha. Qui vous a prévenu à fuir la colère qui vient ? Ambotonyewola danyunda okele kayaye. Repentez-vous. Onyoka dimol'etema. Et produisez les fruits dignes d'une bonne repentance. Kele nyoto elo ene womba mbotonga ne landja leka dimwelo kanyu k'etema. Amen. Amen. Et dans la manière d'un vrai prophète. Lo yoho ya omvutshi washika. Et que j'avais lu à Dihanga. Lakade la Dihanga. Et à Ototo. Ndo l'Ototo. Amos se dirigeait vers la Samarie. Amos akatatshoka tsha la Samaria. Ils ont appris que Amos est déjà dans la ville, là-bas au sommet, à l'entrée de la ville. Vo wakoka one mo Amos anga mboto l'osomba. Toute la ville ministérielle. Laso osomba le ane wendana lekamba asambi. Ils ont brusqué des conventions qu'ils n'ont pas préparées. Mvutshate wakatatesala sanganya ya shashimwe yake wakonongosola. Comme Amos est en train de venir, Amos lamele ndo yaye. Il ne faut pas qu'il entre dans la ville. Atotoke l'osomba. Et ils ont fait des réunions de ministres rapidement en vue d'éviter à ce qu'il n'entre pas. Wakayosaka sanganya yekamba asambi l'ote one Amos oyaye, mbakawayokomaka ye losanganya lene, losanganya lene, mbatomvutshi lesambishelo ka la manière d'un vrai prophète. Mais vous fuyez la ville pourquoi ? Ko wela nde na oyotala osomba? Alors qu'il y a une communion dans la ville. Osanga kame katolonango l'osomba. Ko wela ladana damboyonyadembama l'osomba? Et que dit le frère Branham ? Ko mvutshi ata nde? Que si votre frère a une manifestation, Ate nakona nyu ekosala dikambo dimotshi, que les autres églises ferment leurs portes. Wa ekelesi ekina wadihe kuke yakio. Et qu'ils aillent autour de ce frère-là. Watshu l'otshimbedi wona ange songo. C'est ça le message. Ngaso mbe dikenji. Oyo bolobaka ke boyebi message yango wana. Nyate shombe yaka dikenji. Kotoko dikenji dako doso. Si les frères autres ne sont pas partis, mais ça serait akina kotshu, awotshwe, une bonne communion. Donc on arrangerait les choses, on se retrouverait ensemble, on arrangerait les choses. Otonongo one akina nangeso akinango. Otowotane mala ane kone awotshwele notshwe wolengo. Totoyitsha losanganya la dimena la mamba, totoyala kame, kana akambo amotshi wanongosola weko totolongosola. On allait tout mettre en ordre. Totodja akambo tshe lelongelo, kosho nongosola akambo tshe. On allait se dire que tu as fait ça pourquoi, frère ? Non, c'était à cause, bon, ok, on prie et puis c'est fini. Tototana one. Mais vous, vous prenez, vous fuyez. Lande nakasale dikambo ne, kone ngane, ngane. Totolomba sambi ko mboya akambo tshe kosho tsha tondo. Il n'y a pas de solution dans la fuite. Laso efukana ka wate onyatala wongo mbayotane mitombelo. Non, il n'y a pas la solution dans la fuite. Il y a la solution dans la rencontre et parler. Wonyahomana ato mbatotombaka etombelo. Mais wonyalawana ato etombelo kema. Amen, amen. Amen. Lahomana so mbakando akambo. Lame otewona laso mbafutana akambo. Où est notre puissance ? Kana kudu kikina? Et où est notre gloire ? Lendele kudu kaso, lendele lotombo laso? Et qu'y a-t-il ? Elande. Et c'est que nous avons recherché la sagesse des hommes plutôt que la puissance de Dieu. Tamboyoyanga ewo kato l'ote wa kudu ka Sambi. Oh, nos prédicateurs sont devenus si raides. Kedi kedi esambisha wakiso waya enyangeto. Si empesés, bakomi kilo. Kedi waya wetshobi. Ils nous ont organisés si bien que nous sommes empesés et endurcis. Yo, yamboyotolongosola sho. Taya wetshobi. Au point que les gens, qu'on n'entend plus personne pousser un cri de joie dans l'église. Taya wetshobi, nde etema wolo, nge aya do tombita amen wa dimena l'ekelesi aya bu. On n'entend jamais personne pleurer. Elo aya wekosambisha kada wetokone otambolela dikambo dape kato aya bu. Et le banc des pénitents a été descendu au sous-sol. Laso, aya wa banc nye yakako, hein? Yandja atshumo aya tshe. Yambokundama aya l'ese. Et tout ce que nous faisons, c'est rester assis aussi raide que possible. Laso tshe yakatasalaka, kene ko tosalaka elo, aya enyangeto. Nous ne sommes pas libres. Taya kema, taya bwa lotshungo. Donc, église eza lisusu libre te. Ekelesi aya bola lotshungo. Amen. Amen. Il dit que nous sommes liés. Ate tambokelekama. Donc, paragraphe 61. Djo ye nongo ya kuma. Et le diable, avec ses démons modernistes, a lié l'église du Dieu vivant. C'est vrai. Diabolo ledenge weshidimikelo angelo ambongo mbo wongo ambokeleke ekelesia. Il n'y a plus de puissance dans l'église, il n'y a plus de liberté. Kudu kaya kema l'ekelesia. Ndo lotshungo lambita doyi aya kema. Amen, amen. Amen. Ok, je termine par ceci. Lane bangamishidia. Une église séduite par le monde. Ekelesia wambokoshama li anja. Au paragraphe 60. Tamba deka. Les Philistins sont sur toi, Amérique. Amerika le, Afilistia wambokokumbate. Et où est cette unité d'esprit ? Kame kanyuma kene lende eto? Et où est l'unité de la Pentecôte ? Kame kaki lo Pentekoste na mbondocho? Les assemblées de Dieu et l'église unie et l'église de Dieu et celle-ci et celle-là. Achunda wa Nzambi wa ekelesia wa kame wanelakana hakina. Et chacune avec un isme différent. One kanokina la wechelo wochikitanyi. Celle-ci avec ceci et celle-là avec cela. One la wechelo ande wochikitanyi lo sekandi. Nous sommes si désunis Sho tambangana tayakema kame. qu'on peut aller dans une ville pour y tenir des réunions de réveil. Taya la weko kaka cholo somba da tosambisha esambishelo kemwelo. Et si elles sont placées sous le patronage d'une des églises, Kona kavo ayokomakana da lema mulengo wa ekelesia, les autres n'y assisteront même pas. Laso akina awotocho paka jo imochi choka yotanema. Et à cette église-là, non, non, on ne peut pas aller là-bas. Wangomba cha losanganye, wata achutecha wenyale ngona. Donc, pour le frère Branham, Le onangeso Branham, c'est une organisation. Ate onya oyena akambo angaso kete aya dingomba. C'est ça l'organisation. Oso dingomba. Parce que l'organisation, Nena dingomba, donc, détruit la communion entre les frères. Dingomba nanyeka mbitola, halangeda otolonango njala kame. N'aime pas la communion. Halangeda otolonango kayala kame. Il veut seulement se bloquer entre eux. Vo nangaka paka cho njala la mawe wo vame. Mais Branham nous dit Ko Branham ate que nous devons avoir cette communion fraternelle entre les frères Frère Branham ate de toutes les églises, de toutes les dénominations. Sanga wa ona doke sho njala kame kaso otolonango. Amen. Amen. Et que le Seigneur vous bénisse. Kuma donjo anyo chokole.